Kéngkén? Nyah-nyah bayuné. Da nyah. Bin ada bom di Kuta meledak. Masalah biasa. Biasa kéngkén? Biasa bom biasa. Jani kéné carané. Berarti né ngebom to jelema sing bertanggung jawab. Jelema iri ati kén Bali. Yén sing iri ati kén Bali sing nyamulang bom. Jelema temah pitra deh to. Jani kéné lah, kan baktiang mah. Ya saking nu né idup ngebom to pang teka mulih cang, cang bom pok. Yén saja nyak bena dolaré mara ja. Yén saja wanén ngomong cang ngebom udah betih. Ngebom ngemaling-ngemaling. Nyén sing bisa. Kadéna getap Bali, tapi Bali berpikir. Makejang wanén. Yén nyak pesuang Ambrosi pak-pak yang bangkén. Nyén? Basang cengan. Bapak Ambrosi sih lagi. Uling makelo orang mati nu mesti hidup. Nu klincak-klincak. Bakal teko bom ini. Ya sing ada pemerintah delep cang mulus. Jani nunas ija. Nunas ija. Berdoa raga kén ané kena bom kedua. Ajak onyang berdoa. Teroris yang tidak bertanggung jawab, kutuk sampai ke akar-akarnya. Bali harus berpikir, jani. Jani yén berdoa, do munyi gén malu. Orang kar berdoa, berdoa. Siap. Sing nawang basang gedeg. Wih. Berdoa kepada lelawah-lelawah yang Lelawah-lelawah. Men apa tuh? Berdoa kepada jenazah-jenazah. Oh, kepada arwah-arwah yang kena bom kedua di itu tuh. Di Kuta. Iring berdoa. Amin. Ah, beli. Saya berdoa, mudah-mudahan teroris yang dapat tidak bertanggung jawab supaya mati semuanya. Nah, jani lantas dini dadi kuli. Ngajak di samping. Wih. Inan duag di samping. Dia ngeramang inan duag, ini samping duag, kita gua pasti duag. Ah, kéwala kéné bapan sampingé ngaéng demitné né. Bah. Gajih cang kayang jani konden mabayah. Tuh cék mundur ada gajih. Hah? Cék mundur ada nih. Cék mundur, cék kayang mundur. Mati ini malu banget cepok aja kén bapan sampingé. Begitu cang bilang tepuk cang nanang udah ngaplakin nasi. Nanang nyéné. Nanang sampingé. Mundur anu né nagih cing ampuangin. Mara kar majalan uli pajalan kena bener-bener. Adi peteng dedet dini jumahné kali. Boleh bé sing bani gerang selah dan nama nanang. Tuh gerang mara maseduk malih. Jani engkén. Amilang melajah. Aku kan ngantiang sampai magending. Ci nawang gending. Tawang. Coba. Madé jani klilik motor di Bisanya, lik motor di Bisanya, motor Badung was Gianyar, motor Badung Gianyar gedebegé muat batu, batu Cina batis lantang cunga barak, batis lantang cunga barak, mangu, mangu, mangi codet, mangu, mangu, mangi codet, icodet, masulupan, jang. Terus sing gendingan Cina tuh. Oh. Di Bali ada gendingan Cina. Engkén? Ningké nyoling nyoman nyoting nyoman nyoting longan iga longan lampit ngalempit indang indang dajan jindang gitu deh lam kenyang menyam cucangkir cucangkir gubuk gubung ide uya taluk kakul. Rombongan balé gedé ketinjang ketingklung ketingklang ketingklung. Yan jani apang bisa. Nih. Nanang itu nanang. Nanangnya nih. Sampai ke. Payu antem ci. Yén mi nanang ni mau pelintir nih. Ini mau boyo gati awaké. Gaul lanang nih. Ci. Kue. Kue. Ya. Selamat semengan. Wah. Selamat pagi. Patuh untuk unik kan semengan. Oh. Patuh ke semengan. Yén beraya uli Belanda, hutan morahan. Oh. Hutan morahan. Ya, uli Belanda. Apa adané? Engké? Coba ada tamiu. Tamiu. Oh, orang makejang mudah jadi rénten pipis. Oh, rénten. Yén ada tamiu, nyén jadi pipis. Main ini ngréntenin ya gitu. Kudang persén? Wah, cuman 30%. Wah. 30%. Lu mudah adané. Lah, né nak 100%. Oh, lah, né. Sekarang boleh 30%. Benar. Kopi anaké jemakang anaké. Oh. Nyén? Biasa mun buwéné, Wéné. Wéné. Oh, kopi malu. Kopi. Ma kopi. Wéné ngalih kopi wé. Ih, petang lah ke bunguté. Ah. Kena bulu benjol, Lan. Lar, lar. Yén wé nyelepes misi anak misi. Ah? Misi anak nih. Misi. Anak to bisnis sing dadi anu. Wéné, wé. Héi, kopi ini telano. Ija ngalih kopi. Telak ati kopi ini. Telak ati coba ento. Bawaké nyeduh. Nen malu. Nen ini serius nih nah. Kopi ini sajan telah. Sajan telah kopi ini. Mimi, Déwa Ratu. Gula masih telah. Konyang lah. Konyangan. Konyangan telah. Dadi telah. Aduh. Woi, ngomong ngetel bos nih. Udah bareng narkopi. Nyén ija sing mangan kopi. Awak bagian rendah gitu. Lén wé bos. Oh, yén bos baru. Yén wé mara dadi kena kopi, yén ci bangketné seduh. Ngomong-ngomong. Ngomong-ngomong. Suba kumbaén wadah kopiné. Kondén. Kondén, kondén. Wadah. Sedang melaut. Sedang melaut. Uman. Melaut. Melaut. Ini lagi jani genang ya hangat nah. Begitu. Begitu wadah kopi, wadah gula, tuluin bedik-bedik. Mara dadi angah besik. Encok, encokan. Oh, oh, genek kata bahasa encokan gitu. Oh, genek pi. Pantes bregudik nih. Pegaéné pedalem mau ngamah. Apa liu ngelapis berag-berag gini. Oh. Nanya. Ya. Ada nak mekidiang buat kokoan. Takut. Wéh. Takut beli obat. Pang sing idih, meli. Obat kokoan aluh ngalih. Aman aduh taén sampi pejun taén kuluk tuh obatné. Sing meli sing. Meli sing, idih sing. Masih cap caé tuh. Neken. Oh, sing, sing masih cap caé, cap jempol asané. Yén bang idih hang demenene. Yén bak sangkala encik gitu. Yén Cina muani encik adané. Yén Cina lo nyonya, yén panak Cina nyenyé. Bah. Nah, jadi kéngkén hitungané? Wéné kamulian malu. Oh, mulian malu, kamulian. Nah, mulian malu. Sap gitu. Apa sap? Seserege nyan. Wah. Seserege liu bating sap nyan paling. Serege kita sing misi seserege. Serege kunciné kecak. Oh, benar. Seserege. Iraga wah makulin, nah, apang dén ibuné. Nah, sing kéné. Hah? Adi pedalem ngama pegaéné kadi kéto. Nak ngulu kéto. Galangné telah aji pipis lar. Biasané ija ada nak magalang pipis. Oh, nih, nih, nih. Nih, sampai terus. Inget, inget, inget. Tunas kerahayuan. Yén cai lén keplés sing mabakti-mabakti, ci. Boya gelem gak-gak mara ngomong. Ya. Bakal masekolah. Nyantet ke ibu apa? Nggih. Masekolah. Inggih, inggih. Nyilih pipis ora? Inggih, inggih, inggih. Ya. Oh, iya. Yén teka ibu apa benyap tu orang masekolah. Orang anak nyilih pipis. Asal orang anak nyilih pipis. Kenal aja ibu apa. Nggih, nggih. Asal ada orang nyilih pipis kenal gati, Bu, Bapak. Ayo, dah. Ijo bapak nani ngoyong. Anak lumbung itu. Eh, dulale. Eh, dulale, ya. Weh, luwung, weh, luwung ipiane. Kéngkén ipiane. Sing ada tamiu nak nyilih. Wih. Ada sedang melaut. Sedang melaut pisan. Apa ngipi nih? Wene ngipi. Oh, wene. Weh. Ini nak nyilih pipis. Bagian sugih. Bagian bos. Bagian bos. Aku do karanane, wene nak nyilih pipis liu ne. Liu nyilih pipis ne. Dong bener ci sing nyadut makara kita. Yén bo dia kue kan tiang sing bani, yén dorin we catur lah bedik-bedik gitu. Tamiune makidiang ubat kokoan. Eh, nyilih pipis ne. Dong bener takonin gitu. Kaget maan sih. Wes sedang melah. Wong gena meli aja gitu. Nih, nyilih pipis. Nyana nih dia ubat kokoan. Dia ubat kokoan. Oh, orain. Niki, niki. Orain. Matur kan bos yang itu. Jero nanya lanjina. Jero. Mrika matur kén bos yange, aku do kenyilih. Ane 30% atau 0,%. Ampun, 30%. Wah. Nek Mimi. Adi, sampai ento. Ada. Yén sampai. Ah, dong. Ih, eh. Ini nak kegadan nyanenan nepi. Nyanan kengkenang nih jani kegadan tuh. Nak ngengken nih cai adin. Adi luwung adi penganggon ya. Lakar biato. Weh. Jatuh. Weh, weh. Jatuh, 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 jatuh. Weh, tesé mulai bangun, tesé mulai bangun. Eh, tasé. Jatuh. Bangsate tontonan. Nih, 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 ajar, ajar. Anak kegadan tontonan. Weh. Dong kéngkén sih adi semengan suba nguél, ah. Eh, bener ya. Maké mara bangun sih kéto. Lain pecé. Suba kéto negak di kursiné, minum kopi. Ya suba mara bangun, suba nguél. Dong makan nyaine kopi telah kenot. Yé, dong telah kopi kemana sih? Wéh, itu terus malu tuh. Panak nyaine, panak nyaine tuh. Oh, kenyor-nyor, kebior-bior penganggonnya kenot. Ini, ini bagus. Eh, ento papan ceningé nguél. Ban cening nyemak panganggo bekebior-bior kéto. Bener, Sang, Mémé. Ento krana papan nguél. Sajan to, Mémé. Nah, jadi panak sing ini paling. Eh, si Suja, ento saya beli kranane, beli nguél. Pan cening nyemak panganggo bior-bior. Anak dia yang makan. Nyai nyebakang. Bener, dia yang makan. Anak si buk ketawa. Ajar-ajaran nyaine seteng melek, orang itu. Wah. Lah, nek patuan, nek ngajar, nek. Nak ngengken lakar payasin gitu. Kakek kengkenan tontonan masih sampai gila. Wah, eh. Cuma malu nyediangin ah beli. Dong sing kodas tekén pedih beline, mari cening bagus cuma panganggo buku blonton. Dong wén bidan lakar beli ngising pianak. Di matine lakar beli ngising pianak. Nah, itu baru benar tuh. Jani suba telang, kena déwéké dia ajak beli ngising pianak. Wén bidan, yén nganten cening sampai, wén beli apa nganggo. Dija nyemak pipis ke gegorokan, Den. Wah, eh. Dija nyemak pipis. Eh, dong di lemari ini bisa kena. Wadah. Bakalan apa? Di lemari ini ada pis. Benar, Bu. Oke. Sambil Cang periksa pipisé di lemariné. Ilang. Kacok, eh, kacék, oh, kacék. Kecék, ada kecék, ada kacok. Dong artiné kuang. Kuang gitu. Pipisé. Oh. Bené ya, nyuang deh. Jelemané saksi sing jani ngelah serong ento apa? Aduh, ya. Awangé ngelah kunan kéné. Oh, berdua. Eh, bisa ngalih koja nganakang pipis, koja jalan jani iciné sampai biang panganggo melah. Nah, bangin pengertian malu ini nah. Ada maksud né cang nyai ngesén to pianak. Bangin mang, dingin malu, wéné nak ngerti masih kapah-kapah, oh. Jalan jani iciné takonin. Lakar kija tetujon ceningé adi besek kéto nak. Sampingang, sampingang, sampingang. Bang sing kadong tuman kéto. Takonin, takonin. Alasan ci, né makatang, oh. Apa? Apa makrana tiang makanggo mapanganggo kedas tenenan? Apan tiang lakar masekolah kema ka wanca negeri. Apang ada peningkatan wawasan intelektual tiang, Bang. Apang sing monoton tiang dini. Masekolah di désa. Bakal masekolah, pang sing nu kekuluk-kuluk ban pisaga ban timpal. Wéné yén banga i maluan masekolah, oh. Oh. Paling sing sinyur tadi. Apa? Sinyur. Yén bang sing dadi, iraga bangsa kekéné tani klen. Oh, sing dadi mangsa orang. Jani sing nu kéto. Sing dadi mangsa. Oh, oh, oh. Ento, ento so ané dadi mangsa soroh anak tegeh-tegeh. Ini aja to. Sing dadi ento. Nang engkén selekar mangsa mangsukan sing gitu, ah. Orang mangsuk dia mangsuk orang. Nantuk itu, oh. Ya kadakan pang mati yuk. Pang ci nyuang lungcurané kéto. Madakang beh. Kéné to, Bapa. Yén suba tiang masekolah, kantos kema ke luar negeri, mané wekas yén suba maan gelar tiang to, Bapa. Mané wekas sinah bisa dadi pejabat tiang to, Bapa. Saja kéto Beli Suntiang. Yén beneh pamunyin tiangé, sing kéto Beli Suntiang. Legang suba cening bagus masekolah, apa krana kéto? Tiang edot, tiang ngelah pianak dua, ngelah pianak mapangkat. Buina, yén suba pianaké tamat masekolah, tur mapangkat, buina tiang ajak beli ngelah-ngelah, élah ngalih gaé, kéto Beli Suntiang. Baru ngerti nih, Jantuk. Cening bagus masekolah. Jantuk ngerti, Jantuk. Né nanang né malu beler né. Nanang mana masekolah ngéngké sih, Bang. Nang malu adéng-adéng anaké malu. Bang malu makeneh cang. Néné anaké mangsuk bisa dadi bupati. Dadi bupati. Yén ia dadi bupati, wéné sing bapak bupati. Oh, yén nu, yén bangkel sing almarhum bupati. Bangkongné bangkong bupati. Jangan, eh, ibu bupati. Dong artiné makejang mecap bupati. Dadi, dadi. Oh, sekolah. Aduh. Man, man, bukan di mari. Nah. Ya, sing kéné sing ngerti ya. Kan sing lega Suntiang. Suntiang, oh, Eh, mara melah kena tiang. Melaib. Mara lega Suntiang sekolah. Melaib, adi ngoyong tenenan. Nyan sing maan dadi bupati kéngkénang. Wah, ini mara anak tua jelek nih. Apa? Seret-seret. Yén masekolah ento sih itu, Bapa. Mustiné ada. Ada apa? Pipis. Anggon pipis, anaké masekolah kéngkén kadéné. Dija tasik. Bah, gila aku nih. Bangsa di perak tuh perak. Loh, dija kejang tasik, dija, kejang dija. Hah? Ini rapi kan atasan. Nah, ya, ya kali ya perak mak baru. Kan kalian apa alien? Alih. Oh, alien, alien, alien perak, alien. Di mana saja? Wih, ini bisa. Engkén wéné. Eh, perak, perak, jang, jang, jang. Nyan, nyan mana Suntiang, jang, jang. Dia bakat tu jang, dia bakat tu jang. Kita ngalah. Cepat ngalah, jang. Eh, ngalah, jang, jang. Perak kaci wéné. Ini macem-macem, wih. Eh. Ya, sekarang takonin kuda pipisné mangsuk. Yén nganggon pipis, akuda patutné ngamekelin pipis. Yo. Kuwiné mangkin mapikayun, akuda kar picang jinah yana. Nah, dén, mang pipis jené anak liu, anaké ngonyang pipis, anaké sekolah, jani nawang. Tajut, jut, jut. kelejut-kelejut gitu ya. Liunang pinakitan, Nas. Las musuh pipis. Nak ring kota sami soroh meli. Ya. Ampun. Kéngkén apa? Wong. Aduh, sapunika. Adén sing mapipis anaké mangsa. Wah. Inak ngudiang mangkin ngagén pipis. Ngrénténang pipis gedé-gedé, mayahin panak masuk sing bani. Karbangga mabekel pipis. Nah, jutetné kéné, Dén. Ablakar mangsuk gitu, amondot kenes gitu, oraina beretatik ada. Oh, yén samilang kayah déwéké ngilem ditu ngilem és, sing meli és. Oh, amondot kén jaja. Wéh. Dagang tiang. Wéh. Jani pendaftaranné pang énggalan né. Pang énggalan. Panan bengi. Cang, cang, cang terus tulisané di kantor. Nah, tulisané udah malu. Tulisané terus. Mémé, eh, mémé. Ini, bagus. Nah, majalan suba jani masekolah, sakiralu panggoang, apa jani ada mén, ada seorang-orang yang demen. Nah, udah bénjang, kira-kira. Udah bénjang. Ada wala, segitu. Yang suba cening dekat desa anaknya. Melang. Melang dari sini. Nah, nyala kan tiang murid, tiang murid. Sama-sama, tiang. Masih tiang, masih tiang. Nah. Atahang tiang masekolah. Pinggiran ke kota ada masekolah. Wéh. Majalan cang, ci jeng didian ci. Negakin kawas, kawas apa namanya? Kawasaki. Kawasaki. Ada ngaba jaran bagus kan. Ya, yang tuh. Anak uli dija. Dija ya lakar. Dija lakar tuh. Nyayang kakinya. Kék, kék. Ane ngaba Honda, ulun Tokek, tokek. Sira didi akal. Oh, anak ojek sing greteh. Padang kalah yuk. Nah, padang. Biba aja kita ke padang galak, dia nyaket, dia nyaket, dia. Hei! Ayo, hei, hei. Nyén kajak ke padang galak. Dadong. Hei, si Dadong. Ini Dadong, Dadong. Dadong cine ke kéné gobané. Tuh ngabone Dadong nu orang jegég, orang Dadong. Mi. Ngabone jegégé Dadong koné. Mi awaké jegég, ini awaké bagus ati. Ini orang bagus. Kéné gobané Dadongné kéngkén ya ulesné. Mi, yén kéné. Mémé. Mémé tiang jumah sing né persis. Macam-macam, macam-macam. Sodék, muan. Terus, terus tingtingan, terus tingtingan. Tegakin lah. Ondané. Tuh, tegakin ci, tegakin ci. Benar, benar. Wait. Hai. Mé, mé, mé. Ah. Mé. Do, mé, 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 mé. Nyén. Wow. Wow. Wode, wotu, lit. Bagus, Petru, bagus. Né mara nak truna getap. Tuh nak truna ané dajanan getap, méméné ngatuang melali. Méméné panak sayang, dia katuang. Oh, gitu. Oh, panak bagus, mémé jegég. Sing cerok cak. Awaké tari ja nawang. Kok sing nawang benda. Siung Ti, wo cing wen, ni cung lali lai, ni cio. Cuang cuang ya. Semak men Siung Ti. Eh, dingeh. Dawang. Ni cong nani lai, kepacung beli jaé. Laé, adi kepacung beli jaé ké. Yu sing cingrit, tawang artiné? Da sing cingrit, sepéda sing makunci nyeririt. Nah. Inggih, nawegang titiang Jero Anak Bagus. Titiang matur pitakén. Sapasira jeroné puniki? Saking napi? Samaliha pacang lunga kija? Dados wénten iriki ring sisin margané. Wo ciao cu eng tai. Wo se cung wan cu, siang tau han cu, ci co se. Yes. Nawegang jero anak lanang. Wah, yes, antau. Tiang puniki madan I Babah Eng Tai. Tiang uli di Wanciu. Dinané jani tiang lakar kema ka Hancu, sing jelén tuah lakar ngalih sekolahan. Patuh tujuané. Patuh. Petulu ngalih sekolahan. Bener pesan, Dora. Pateh kadi rasa. Indik tetujon jeroné sareng titiang. Titiang taler jagi masekolah mrika ka Wanci Negeri. Oh, mangkin pacang sareng sekolah. Sareng. Nawegang, yéning sayuwakti kadi punika, dados titiang uning, sapasira punika wastané? Utara ci takonan ci. Sing matakon ditu né bagus. Né takonin. Kuwi mun matané mai melihat. Sangkala icang ngomong matan awaké. Nyak orang mata. Iya, matan iya né, Mak. Peningalané gitu. Tiang madan Babah Sampik. Oh, I Babah Sampik. Babah Sampik. Inan sugihé sing kawangan tai. Niki Babah Sampik. Niki wau Babah Belabar. Oh, Bibi. Ya. Iya madan I Babah Sampik. Nggih. Oh, I Babah Sampik. Eh, di ngapa? Né marep kupingé yuk curekan gati. Bongol tiang niki sini. Ih, bongol gati kuping nani. Babah Sampik. Sing I Babah Sampik, oh, Babah Jaran anaké orang. Oh, I Babah Sampik. Babah Sampik, iya masih lakar kema ka Ancu masekolah, patuh ngajak tiang tetujoné, Bibi. Iya, ceracak makanya. Sedeng melaut, ngelah jani tiang. Ulah ngomong orang cocok, cerocok orang. Lah, kita bisané kita pesuang. Nah, bah, pesuang, Bu. Sing sampai. Merasa lega pesan idep tiang, Beli. Apa krana kéto? Beli ngajak tiang patuh tetujon lakar ngalih sekolahan kema ka Ancu. Yén tuah beneh baan paitungan tiangé. Jalan jejani bareng-bareng ajak tiang luas kema ka Ancu. Bener pesan tadi. Di TK masuk nah. Jalan do bom kata ini aja tadi. Jalan apa sekolah? Oh, sekolah. Jam tadi masuk itu. Anak wani-wani sing tadi. Jadi. Sing. Bibi, tiang, jani tiang suba ngelah timpal I Beli Sampik ajak tiang lakar majalan ka Hanciu. Nggih. Jani Bibi mulih. Tiang sira ja mulih, tiang takut. Mana, Pak? Aké ja mulih. Aké nyapa ngaku, ah? Iya, mai bungkulan. Héi, ya aké lo matakon, yén saja kén sing kén tawang aké. Mencai jauh baciné. Jangan di Bangli ya. Eh, Baban, jak dua nah, kéné jani tiang inggih tulung. Nggih, nggih. Tiang ajak I Beli Sampik lakar majalan luas ka Hanciu. Nggih, nggih, nggih. Jani, parekané ngajak dua, atehang tulungé nah gandéngang bibin tiangé mulih kemu ka Wanci ka negeri. Tiang anéng apa gandéngang? Gandéng né jak dua. Gandéng, gandéng. Né gandéng. Gandéng. Gandéng ya. Juari gandéng. Juari sing juari. Né ngudiang sing juari jegég, san panyeroan dia ngudiang sing juari. Né yén orang panyeroan, nyana ada nak, bé, perak méméné gandéng. Méméné modal jegég, sing ada bagusan ci cékén cang. Hah? Bagusan cai cékén cang. Ija nak awak lu aja. Mémé. Ayo. Dari cang orang mémé. Cuma buduh tuh. Buduh saja anu. Woi, Mi, cang. Ada mau ke Bangli. Hei. Dia baca ke mai. Mén tuh, malu. Nyén ci adanin, cang. Oh, nyén kenal lo. Kenal. Pih, poné lah. Nggih. Pakah. Kalau abone mijo orang. Pakah. Ini ada, ini ada, ini ada. Pakah orang. Ah, jadi mau buduh dah. Ayo, Maning. Mobilnya ada nih, kalau gawang ada nih, yang hijau lah, yang. Wéh. Ya, ibu sama lo kan polisi ngelapor. Woi, ngalih polisi. Ngene, ngene. Ya, ada nih. Ngalih make menit. Jangan tawang ada cange. Ayo, ngene ada nih. Yok Gin Sim. Yok Ging Sim. Ya. Yok Ging Sim. Dong mai menit. Ya, makanya boleh margi. Beli sampai Pang da ilang nyén dauhé majalan. Ngiring mangkin pun dapdapang. Nah, jalan tadi. Awasin lah. Apa palinggihan tadi jalan? Oh, jaranan, jani majaranan. Yé, sedeng melaut. Tadi bisa nggak majaran? Bisa tiang nggak majaran. Ini ngapa? Ini ngapa? Sim pun lengkap. Main di tengah, di tengah. Cang bulat sini lo, ya. Ini deh. Jangan lancap. Kalem nih, nak kalem sing jaran. Citane penekang. Ah, boleh nih, boleh. Bangkang nih gitu. Ini, ini isi nih. Be, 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 sing udah kenal, udah kenal. Weh, knalpotnya isi. Eh, be, be, bajone, bajone Bang Jo. Ayo. Jalan, ya. sing sewa. Nyi pasti bolong. Jano cang bolong, cang bos sai congcong. Nyi nyongcong. Cing cang cing naci kumpul sina le. Boyo orang ragonyo. Koné yang penting ngomong Cina biar sing ngerti patuh turu sing ngerti yo nyan. Syuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, semuanya. Adik-adik, bayi-bayi dalam kandungan. Ayo bergembira. Semuanya. Kita bersama. Walaupun kita saatnya masih berduka. Hoi. Biar kita semuanya tidak dikatakan lumpuh. Mari kita bergembira walaupun bagaimana kan keadaannya. Siap bariku masih puang sing si mare sumi. Mising, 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 mising. Do kanti mising. Kenapa ada kanti mising? Bi, bibi, bibi. Bibi. Cilik, kamu kan seorang murid dan tante ini adalah seorang gurumu. Jadi dengarkanlah apa yang harus tante katakan sekarang. Baik, guru. Basang guru kok sama gedenya sama basang. Ya, ini ciri-ciri guru yang rakus. Tapi saya bukan rakus. Apa? Cacingan. Pelajaran yang sudah didapatkan, pelajaran seni bagaimana? Sudah? Siap. Seni? Ingat. Matematika? Jangan tanya. Sekarang marilah kita belajar mengenal yang namanya cinta. Tahu artinya? Cinta. Cinta. Cinta kalau kita ambil dalam ilmu biologi, ya. Istilah cinta dalam biologi adalah rumus-rumus. Rumusnya gimana? Tahu? Tidak. Kalau cinta dalam biologi, kalau ketemu laki dan perempuannya, orang biologi pasti mengatakan, "Ayo kita berkembang biak yuk." Hah? Itu rumus biologi. Biologi? Iya. Kalau matematika? Ada. Coba. Rumus satu tambah satu. Sama dengan? Jadi satu. Loh, kamu belajar matematika di mana? Kok satu tambah satu sama dengan satu? Kan bibi yang ngajarin. Artinya gimana? Satu cowok, satu cewek. Hah? Kalau bercinta kan jadi satu. Masa bercinta mejoh-joh? Saya ada nak mencinta joh-joh. Cinta itu harus pok. Kiku, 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 kiku. Nah. Makanya. Ya, kalau rumus fisika. Fisika. Nah, rumus cintamu ditambahkan dengan rumus cintaku sama dengan rumus cinta-cintaan. Fisika. Fisika. Nah, C kuadrat sama ditambah dengan C kuadrat sama dengan cak cak cik cik. Sing itu sing ngidang bercinta, sing cak cak cik cik. Bahasa Indonesia baru seneng. Bahasa Indonesia coba. Bahasa Indonesia. Coba. Ada gambar sabit. Betene arit. Bahasa Baline arit, sabit. Balik tuh, amun tidurne gambarne arit, betene sabit. Sabit. Amun tidurne gambarne carik, betene sawah. Amun tidurne gambarne nak ngelapoh, betene sangket. Ah! Tadi sangket. Lemen sing sangket ngelapoh, masa dipunyane gorgor. Maksudnya tulisnya betene kan sing sangket. Malah terus orang sasa-sasa jak sangket. Singkatan, singkatan. Mun ngelapoh betene, tidurne betene petik mangga. Lamun sing menek-menek ya sa masih. Sanget. Selasa selesai dan. Singkatan, coba singkatan. Singkatan. Ya. Seminar. Seminar. Seka minum arak. Seminar seka minum arak. PAD. PAD. Pang ada dum. Pang ada dum. BBM. BBM. Badan bahenol mahal mendik. BBM. Berarti amun ada BBM menik karena ia mahal, harus ada SPP. SPP? Sai pesu peteng. SDM. SDM? Sing demen megaé. Ah, sing cocok singkatan tuh. Seni nah, seni, seni. Seni, seni. Seni. Drama tari. Hah? Drama tari. Drama tari. Drama tari. Arjuna Wiwaha. Pal. Bibi dadi Arjunané. Nak jak dua kan pemainé, cang atur. Sing ada Arjuna lengan. Pokoknya yang ada nak ngupah jak dua kan ngedem. Saya Arjuna dong metapa é. Nyi céléng. Pas nyi. Aluh kan nyi, nyi. Arjuna misi ngigel. Yah, Arjuna teka nyi gaus, gaus, gaus. Oh. Honorné patuh. Tapi yén kéné cenik céléng nglumbih gunung, tetah gunung mati céléng tuh. Oh, aja yén céléng cenik kucit dah no. Sing cocok. Ah, ganti, ganti satuan di suargan ah. Suargan. Suargan pang joh dé, kéweh matakon. Nyi dadi dedari. Pas. Nah. Cocok nyi? Pas. Nah. Nyi dedari. Nyi. Betara. Woi. Gong mendik. Ah, ya. Cicak. Terus nuntut kena ge. Bibi harus tegeh, Bang, keponek tenan. Dedari. Dari. Ah. Dedari negak. Betara dini. Ya, cik. Om. Lung, takap, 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 lung. Oh, wijil sira. Sang Hyang Indra. Yé, saru-saru ja munyin Betara. Ari wijil sira Sang Hyang Indra marikanang swarga loka. Oh, kum nanaku widadari, widadari. Adi mau cucuk nyi negan, eh. Dari apa ungkul-ungkul kan Betara? Siapa apa kita nyén adan nyainé? Titiang Meriam Belina. Sing ada dari madan Meriam Belina. Dari Ken Sulase. Ken Sulase. Ah. Titiang Ken Sulase Ratu Betara. I Déwa Ken Sulase. Nggih. Menane dini nyén I Déwa ning. Nyén, nyén, nyén I Déwa. Nah. Nyén I Déwa. Titiang Supraba. Supraba. Nggih. Ini ada masih nyén I Déwa. Eh. Nyén. Nilo Tama. Nilo Tama. Nah, Déwa, Déwa Ken Sulase. Eh, Ken Sulase. Kebongol dari. Jani ada baos manira tekén I Déwa wetek Widyadari. Kemuja-muja I Déwa ke Gunung Indra Kila. Ngodo ya Arjuna men kénkén Déwa Ken Sulase. Mangkin titiang mrika. Setuju I Déwa, sumanggup I Déwa, men Déwa Supraba kénkén. Eh, Déwa Nilo Tama kénkén. Eh, Déwa Ken Sulase. Tumbén, tumbén Betara nepuk nyonyo dadi lap. Kénkén unduk itu. Betara sing dadi ngintip. Kénkén ja carané Déwa ngodo ya Arjuna pang suud ia matapa. Yan ia terus pang matapa kebus marikanang swarga. Jaya ia nangun yasa. Sakti Arjuna. Beneh, nah mapan I Déwa watek Widyadari jak makejang sing suba pada bisa makeber. Sampun. Bapa sing ngemang I Déwa séwan montor. Makeber I Déwa kemu, mumpung BBM menék Déwa makeber. Setuju I Déwa? Setuju. Waduh, Sang Hyang Narada, Sang Hyang Narada, Sang Hyang Narada. Ah. Sang Hyang Narada. Sang Hyang Narada prapta marikanang kakéndran. Ayo. Yo, yo. Engkén to lima yéh. Lima yéh adi. Maksudné engkén? Lingsir jéngot lantang né. Oh, jéngot orang, anu jéngot né, ya, aduh, kéné. Lima yéh, man. Maju, maju, maju. Wah. Jahil, jahil, sira Sang Hyang Narada, jahil. Aduh. Déwa Hyang Indra. Hei, muni lantang jénggot. Yé, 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 yé. Ubah nak munyiné. Munyi pang kén? Munyi pang jénggot lantang pasti belingsir, pasti betua. Oh, ubah gitu. Munyiné, munyi tua ngon. Munyi tua engkén? Modél munyi. Nah, taén makan séla kebus. Wah, makudus. Aduh, kan séla angkir yang dibuat, no kebus séla. Wah, wah, ini, wah. Waduh, tunggu dah, wah, wah, wah. Oh, gitu. Gitu kan? So, ya. Pang itu. Ya. Untung Sang Hyang Narada rauh mriki ke swarga. Angayu bagya titiang, sapunapi gatrané becik, becik, becik. Hop. Aduh. Déwa. Kebus séla lu. Wah. Adi misi séla kebus. Yo ngorahin kéto mara. Contohné cara nak makan séla kebus to jani séla. Di swargan ija ngalih séla lho. Ya, ya. Berarti nyi kan maan séla. Apa munyi mai bibi né? Oh, bibi. Sing ada maan séla, ala munyi nenggen. Nah. Hop, nah. Aduh. Sing misi séla. Wah. Tejene kéto. Déwa, Déwa Hyang Indra kakadiang punapa? Nah, titiang ngutus watek widyadari makejang mangda ngoda ipun Arjuna sapunapi? Setuju napi ten? Wah, setuju, Bapa ning berangkat. Berangkat, ah. Watek widyadari. Setuju? Setuju. Nah, yén déwa kéto déwa Kén Sulasih. Kén Sulasih. Kén Sulasih. Muang Déwa Supraba. Lila tama Kén Sulasih. Makeber Déwa Kemu. Pangajak Déwa tu. Élo, éla. Ada sing. Ora. Ayo. Bo, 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 bo. Engkén? Nyi dadi widyadari. Apa menyi, Bin? Bibi né, bibi. Nah, tabik, Bi. Pang taén ada dedari bangko di swargan. Ari wijil, Hyang Indra marwanten ing swarga loka. Adi kéto munyiné? Betara maan kos di Jawa né. Ah, sing ada kos, eh. Sing ada Betara kos. Uda cening wateking widyadari ajak duang tali, Déwa. Wah. Kok liu? Telu. Hah? Telu, mara kan telu aja le, Win. Ah, fotokopi, Win. Nyén adan GE. Supraba. Supraba. Ah, Tilotama. Kén Sulasih. Niki tu. Tu nyén tu. Tu nyén tu. Gagar mayang. Ah, fotokopi nyang tu, fotokopi. I Déwa. Supraba. Nah, cening, cening Supraba. Jani ada pangidih bapané. Kemu I Déwa berangkat. Ka Gunung Indrakila ngoda I Arjuna. Yé, adi tawang ning. Adi sing tawang cang melon di Betara. Yé. Sing dadi ngemaluin Betara nah. I Déwa Supraba setuju. Setuju. I Déwa gampang atur anak buah nyang tiang tanggung jawab, pokokné Betara nampi beres. Tiang tanggung jawab makejang ini nah. Pang aluh Betara. Adi sing maan apa Betara ning. Jani mapan I Déwa suba bisa makeber. Sing mang séwan montor. BBM naik. Oh, gitu, Bo. Onyang tawangi tu. Waduh, waduh. Hyang Narada dateng. Sing ada nyén. Sing ngidang mai. Nah, engkén yo. Anu nyatet. Wah, adan dadi dedari né. Tu pelajaran seni, bo inget to, jani kéngkén carané. Mapan jani suba suud ujian, nyi harus ajak bibi kemu ke sekolah, nerima pengumuman lulus dan tidak lulus. Berarti murid besik bisa sing lulus, kuda lulus. Bisa sing lulus, tergantung nyanan nilai. Biar besik murid. Ah, apa murid besik? Liu murid di sekolah né timbal-timbal. Berarti yang murid paling sayang. Paling sayang karena bibi dadi guruné terpaksa harus KKN bedik. Sing masalah to, bedik-bedik sing kéngkén. Oh, gitu. Yan liu mara ja kéngkén. Jadi masuk klasifikasi. Ayo berangkat. Yuk. Yuk, yuk, yuk. Belum apa-apa. Beginilah aku sebagai rugu. Sebagai guru. Sejak tahun 1988, saya mengabdi menjadi guru tanpa tanda jasa. Yang penting anak-anak didikku bagaimana dia menjadi anak yang soleh, anak yang tawakal, anak yang bijak, pandai di masyarakat, berguna nantinya. Dan yang paling penting, budi pekertinya harus jelas di masyarakat. Agar jangan sekolahnya mentereng, tahu-tahu tidak berbudi pekerti. seorang guru biar melarat, yang penting sengsara. Tapi tidak apa. Guru moto. Moto seorang guru adalah bagaimana membuat anak didiknya sukses nanti. Sukses. Sekolah yang benar agar mempunyai gelar yang dipercaya oleh masyarakat. Sekolah 6 tahun, sekolah 3 tahun, kuliah 4 tahun, baru mendapatkan gelar yang layak. Agarnya jangan nanti mendapatkan gelar yang dobong. Eh, bodong. Lagi-lagi sekolah yang disalahkan, lagi-lagi guru yang disalahkan. Padahal 99,9 nanggu ben pedek. Pengaruh murid ada di keluarga. Oleh karena itu, penjajahan harus dihapuskan di dunia ini. Kemiskinan kita perangi bersama. Kebodohan, ya jelas. Ndak apa-apa. Yang penting tugas guru sudah mulia. Siapa yang ndak tahu tugas guru? Memang semua ndak tahu mengajar, mengajar, dan mengajar. Tapi yang jelas, etikat baik guru senantiasa diterima di masyarakat. Amin. Murid-murid sudah menunggu, kebetulan perpisahan. Gurunya diundang dan mendapatkan jabatan tangan. "Selamat, Pak Guru, saya sudah lulus." Lah, menjadi dia orang besar nantinya. Mudah-mudahan dia ingat kepada bapak gurunya. Kadung inget aja. Yang penting baanga, cap jempol 2 hektar, apa? Sing ini, sing itu jadi raga kaka berangkat. Tepuk murid-murid deh. Biar sepeda guru sudah mungkin ini barak karatan. Yang penting ini pengabdianku luar biasa. Oke, no problem. Masalah apa aja aba-abakin muridnya ndak apa-apa. Yang penting pendidikannya memuaskan bagi seorang guru. Oke, no problem. Yang saya penting segera guru akan menuju ke sekolah. Oke, stay tune, stay tune. Oke. Neng idup, Bang. Mati, mati. Bisa-bisa, Bang. Hidup, hidup. Lé mara nyalan sing kena, Bang. Bang jalan. Ajak berjalan. Ayo, nu dini. Hidup, hidup, hidup. Dia mati. Kéngkén carané nyalané. Cak kéné. Tuh nah éwér. Sekan sing bisa nah. Nah, wés omong. Ai, né, enduk kéto, né, né. Sekan banyak gelah idup. Montor, bé, bé. Banyak idup. Bendan atau né irit nang lengisné, kéné. Lengis. Kal maganti mesinné. Ban. Ban mesin jahit, nongol. Nah, aneh, Pak, ya. Sing bisa. Nyanan kéngkén akal perpisahan tadi ada pada di murid né kéngkén. Benar di murid. Sing bisa. Anu dia, oh, topén dia aja. Topén. Topén Pak Guru né man uduk. Deh, deh. Sing ada. Apa sing? Topi ya? Hah? Topi, topi. Sing ada. Topi ya. Sing bisa nyalan kéné, sing bisa. Topi aja nah, gulung. Ini apa nih? Oh. Ini apa nih? Hah? Ya, ya. Ini cara layah katak, Pok. Iya. Topéné dinas nih, siapa? Bisa sing negak kéné-kéné. Balik lah. Bu ya sing bisa negak, jadi apa nyén mani? Beliang kéné. Kényén. Jani bu ya beli harus tegak né. Punya idup duén kanggoang. Duh, dap, dap. Bandingin meli sepeda motor mati. Nah, bébék ubuh ci, jeblok ubuh ci. Bener bandingin ubuh buaya, raga makin buaya. Adén bébék ubuh. Aduh. Yang kéné bisa jeg nu mitis sing lulus ci di sekolah. Apa cang sing lulus, cang gelem. Mesti nah, segar. Kéto pokon. Segar ci sing bisa. Sing bisa aja. Jani kéné. Ah, Pak negaang né. Hah? Ci negaang, Cok. Kan nyak keren dék gurué. Ning adéan majalan kan. Goban sepéda patuh cara cang. Duh. Ané patuh to buluung. Yan ba patuh ajak onyang kan gut. Kéngkén ci, jani pokokné jani kéné. Hah? Ci pang negak montor pang maan, negaang sepéda pang maan, tegak mak sepédaé. Jemak. Jemak. Né pinaq angge liu sepalo isi montor to. Né pinaq ang cenik, pinaq ang gedé. Né pinaq ang tugak. Né, Bik. Jani kéné dah. Kenapa bunyi? Kerasa mesin nenu. Ya, ya, mau bunyi. Biar bentuknya sepeda tapi hati cara montor, montornya nak gubuk, gubuk, gubuk gitu. Eh, Dap, Dap, jani ci magadén dini. Abo sepédaé. Aduh. Dap, to kéto sepéda bapaké. Sepéda bedah. Nak kemu ngoné bedah to. Hah? Gimana? Sepéda danan. Berat tuh, kan. Ngoyong. Motor apa kéné? Onén gas ba majalan. Benan mara kenehang ngelah montor ké beket dah sing. Kéné ya mah. Jak pedalem seminggu ya manu lan ba jeneng ya jelék. Aduh, kéné. Lan ba anu ngadean jak tekan kang ba mungkin. Nah, kéto. Ci nututang duri, ambil negang, jani Pak Guru tututang. Nah, mau sih. Ayo, ayo, barang rongsokan. Ayo, ayo, barang rongsokan. Ayo, ayo. Ayo. Né pun lemu nyag-nyagan bom sisi. Suud bom Kuningan ajan bom Galungan ke sisi. Nah, ini kasih nyamat-nyamat bom. Brengsek. Diseprosi né. Jani karajinang dék masuk né. Ulangan sing bareng kéngkén pada carané pang lulus kéto né. Né lah dogler kijau né. Igal-igal ngalih-ngalihin lino to. Sing mengikuti zaman. Ci jelema sing nawang cang artiné kéto, tawang ci? Apa to? Cang orahin Pak Polisi carané nyetop bom ke Bali. Ini. Wah. Apa? Saksana. Nudingang bom. Kéto carané, Cét, yén ada nak liwat kéné. Ada alatné misi kaca betén né. Hah? Alatné misi kaca. Kadén ci bom kama payas, kadén ci. To alat pendeteksi, dan ci sing ngerti, ci masuk ké tegeh-tegeh. Kéné jeneng ci né kéngkénang pang lulus. Ya kéngkén punya pikiran sing bareng ulangan, sing bareng ujian pang lulus cang ngulang. Né mulih bandel né. Bandel kéngkén. Majeneng ci né kekéto to. Yén nak masuk pang rapi mesuah, pang nyelep mepiak, pang beneng cara jalan bypass. Né kéné potongané masuk dong. Demen pada lén. Cara cai masuk pun. Asangkop ci ngonyang. Apa? Ngonyang lengis, lengis bok. Yé, cara cang sing perlu kéto. Pang rapi dan itu raga. Iya, cang mara majalan masuk ngalih-ngalihin. Ngalih-ngalihin apa? Di jalan itu lengis liu merarakan. Adi ngalihin lengis? Asal suba ada kuluk nengkleng lengis bepesun. Tatakin cang. Angkala kéné. Nyak bok né puun ya lé. Obi lén yak cang yak ci. Obin ci né apa? Mengikuti zaman obin cang. Cang dadi murid kadén ci cara cai berangkat meli buku, ngaé PR. Yé. Huh, sorry. Raga menuntut ilmu pang raga dueg pang sing uluk-uluk. Ya, cang lén dadi murid. Majalan masuk. Jalan masuk. Nén malu masuk. Di dua trotoar negak lejak timpal. Ngujang. Meli arak, tuak. Adah. Minum-minum cang to obin cang. Oh, to obin ci né. Au. Meli arak, meli tuak, meli bir. Au. Oh, dong to orang ci minuman keras. Mun saja ngaé mabuk, minum keras betul. Lema salah kaprah ci. Arak tuak itu bukan minuman keras, tetapi orangnya yang terlalu keras minum. Patut yang cara judi, judi itu tidak keras, tetapi orangnya yang terlalu keras menjudi, Pak Jinawan. Berarti arak tuak to sing keras? Tidak keras. Botolnya mana keras ci? Ada. Eh, lema bandel ci, sing ada orin. Hobi to. Oh, obin ci né minum-minum. Minum-minum. Kedua apa, Jinawang? Kedua. Perokok, cang. Aduh. Perokok berat. Berat ingin. Merat-meratin timpal. Ah. Artinya sing taén ngaba rokok. Romantis, cang. Oh, ngajak cewek. Rokok maan gratis. Yé. Satu minum-minum. Minum-minum. Kedua ngerokok. Mabuk, cang. Be mabuk. Pergi. Hijau. Komplek. Be biasa tau. Itu yang demen secara cai. Awak dadi murid ada sing luung ngobin ci né to. Ke komplek ngalih cewek. Jase baci dak demen, cang. Ih, pang tawang ci. Kenapa? Di Bali lah. Engkén. Suba 2.500 terkena virus AIDS. Wih, ali usan né. Penularannya satu. Apa? Melalui narkoba. Oh, narkoba to. Yéh, narkoba. Betawa cang obat ané ngaé op. Ané ngaé on kéto naki pang kéto. On mara ngeseksek. Bener dong ngeseksek. Op mati. Ah. Puas sing nawang. Satu melalui narkoba, yang kedua melalui seks bebas atau pergaulan bebas, Panji Nawang. Oh, jani berkesempatan ida dané semeton Bali liu né jani. Masyarakat Bali, jangan, apalagi generasi muda. Generasi muda. Jangan sekali-sekali Anda mengenal yang namanya narkoba. Sekali Anda mengenal narkoba, pintu neraka sudah terbuka untuk Anda sekalian. Nah. Sangkala. Sekoné cing orén kéto cang ba nawang, maca cang di koran, Glen. Oh, maca koran. Au. Oké. Alkohol membahayakan kesehatan. Alkohol dapat merusak kesehatan. Au, suud cang minum. Demen cing lah nyama kéto. Nak memperhatikan kesehatan adané to. Oh. Begitu biin cang maca. Hah? Nikotin membahayakan kesehatan jantung. Oh, merokok dapat merusak jantung. Au. Oh. Mereren cang rokok. Oh, suud ngerokok? Wih, hebat. Begitu. Begitu. Biin cang maca di koran né. Biin maca koran. Seks bebas membahayakan masyarakat kéto. Suud ngalih cewek. Suud cang maca koran. Suud men ngalih cewek? Nu. Yé. Men hobi to. Lemah sakit gedé ci. Yén dadi pabedikit, yén dadi dia cang suud mak gaé kéto. Ba ci sing nawang bacakan seks ci. Seks to ada telu to, ba ci nawang. Oh, seks ada tiga. Oh, yang melakukan hubungan. Oh, yang melakukan seks ada tiga. Yén cewek jak cewek. Cewek pada cewek. Lesbian adané. Oh, lesbi. Oh. Yén cowok jak cowok. Cowok sama cowok. Homo adané. Oh, homo adané. Yén cowok jak cewek. Cowok jak cewek. Hobi adané. Wah. Cewek jak cowok hobi. Wow, terus sing mara tetelu ci nawang bacakan seks. Ci nawang, mén. Ada né lebih berat né. Engkén? Yén cewek cowok cewek tawang adané. Apa? To selegenti adané to. To mara madan seks bebas to. Aja cai yén dadi suud nyemak gaé kéto masuk malu. Yén ba nawang. Men kékénan di Bali ba ci nawang yén kebang soal kéto suba mabukaan. Ha. Yén bukaang, Ha. Makejang melakukan mengkeb-mengkeban. Oh, mengkeb-mengkeban. Jani kéné carané. Kéngkén? Pengamané angon. Oh, lakar melakukan hubungan kéto, yén cara cang tas kresek lima cang aba. Jang meli tas kresek wadah utang. Iya, ané selem tengahan jang. Ané plastik ji 500 to to, ané gedé to, bungslang. Apa né? Hah? Di ci gedé. Bungselin to. Pakati sing pesu. Wéh, pengaman maksud ci né. Ah, to, Bo. Nak ba ada alat kontrasepsi to. Ah, to, Bo, koperasi to. Kontrasepsi. Oh, sepsi, sepsi. Kontrasepsi adané, yén mablongsong to pang nak magalang-galangan nah jani. Oh. Nak suba mejak né pelajaran né uling. Pelajaran. Ada madan. Bumi bawayah to, to. Ah, to, Bo. To, macam kali cai zaman jani kéweh ci menilai jelema, biarpun penampilan cang kéné, penampilan cangé mengikuti barat-baratan, oké, keneh cangé naé. Keneh ci né, kéné. Keneh cangé baca ci. Kéné, keneh ci. Biarpun penampilan cang kéné, Hah? Cang nu ngajegang né madan Bali. Patut tekén ada ngangon kén baju untuk safari, medasi. Masyarakat ajin meli lengis ajrigén kén buyut. Lebihan bén ajrigén kén buyut, to duang kontainer. Ngilu dupang lengis, ya ada apa? Mangkin sampun nak kéweh menilai orang. Kéweh menilai orang. Nggak masuk. Yén bekerna gén bangka, da nak éngkrék-éngkrék kéto. Gempol jité ngenah ati. Iya. Hobi majalan. Apa hobi? Hah? Konén, konén, konén kéné dong. Join dik I Dadong aba mudik. Ngoyong, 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 ngoyong. Cang bisa pedidi. Ya. Yén wak betua pang paman lagi majalan, yén majalan angkrak-éngkrék kéto. Ternyata Dadong perawan. Hobi dong. Dadong né pelut benu. Mai, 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 mai. Oké dong. Eh, lolak ci jelema brengsek ci dadi. Nah. Apa? Brengsek ci. Dadong ya sik breng. Ah. Bretele bolon ci. Brokoli dadong. Aduh. Eh, cicing ku, cicing ku. Eh, cicing. Pocol dadong ngedeneng ci kanti ketemone mati-mati ceket dadong. Wengket apa dadong nyekolahang ci. Jang dadong nyebak pengelingin ci. Cang ada kang pengen mati. Eh. Sing dadi nak kéto alepaka ci dadong ci né madakang pang seger, pang terus tepuk, makelo tepuk. Ané duang ara paengalan ben magi. Yé. Engkén dadong madakang mati. Nén malu, malu neng kadeneng nyehulung kén bungsil, eh. Nah. Hah? Bisa bungsil malu nulung. Mungkin kita waktu jadi pananget tu dadong cucu. Mungkin dia pintar ci ngitung bumi, belum tentu kau lebih pintar daripada dadong. Anu. Dija ada unduk. Cang masuk magelar, cang bakatang cang profesor doktor bakatang cang. Ya, betul, emang betul. Dua kan cang kén dadong. Emang kenyataan kau dadong mesti matakon kén ci. Nah, matakon, apa takonan? Dadong bisa ngaé mémén ci, mémén ci bisa ngaé ci, ci bisa ngaé dadong. Nah. I dadong. Ya. Dadong bisa ngaé mémén ci, mémén ci bisa ngaé cai, cai bisa ngaé dadong. Terus sing pertanyaan profesor. Tanya, nah, tanya profesor. Profesor. Kompresor. Iya. Profesor. Ini apa? Dadong matakon besik. Engkén. Né saja-saja nyata jani. Nah. Nah. Ada bangkén siap, ada bangkén cicing, ada bangkén kebo. Né cén jemak ci malu? Bangkén siap, jemak bangkén siap. Bangkén siap. Bangkén kebo. Ada unduk. Bangkén cicing. Amat belog ci sekolah. Bangkén kebo. Sing ada unduk. Apa jemak malu? Cunguhé si malu jemak. Cang jemak bangké pengit limoné. Belum tentu kamu lebih pintar, lolak cucu. Iya, yang penting kan cang lah cita-cita dong. Dadong lah cucu cara cang, cang lah cita-cita tinggi cang. Nak masuk reng lah cita-cita. Yén cang bén pidan tamat cang kada dadi presiden dong. Wih, sekali. Ya. Dadong lah cucu. Dah gugu, dah gugu nang. Cucu presiden. Apa presiden? Mana dadong kan bisa jadi DPR loh. Iya. Duh, duh, bareng-bareng bang cang dadi presiden, yén cang dadi presiden cang lah rumus. Apa? Kala cang bani mencalonkan dadi presiden cang lah rumus. Apa rumusnya? Yén cang dadi presiden, menteri melah-melah ben cang milih. Wih, sekane. Ah, milih menteri harus bagus. Ah? Kéngkén carané? Ini, yén menteri kesehatan. Menteri kesehatan. Menteri artis angon. Artis? Artis angon menteri. Nyén, nyén. Nyén, nyén. Yén menteri kesehatan apa nama? Nyén. Dedi Dukun. Balian angon menteri kesehatan. Oh, Dedi Dukun. Pintar. Menteri kehakiman. Nah, ini penting nih, menteri kehakiman. Christine Hakim. Adi Christine Hakim. Mun pas seken inan hakim itu. Menteri kehakiman. Yén menteri kelautan tuh Cinawang. Menteri kelautan. Ikan Pausi. Rajan laut tuh. Ikang Pausi, sing yo ikan pausi. Yang penting kan pang misi pang dadi raja yo. Yén menteri kehutanan. Nah, ini mari rajanya, oh. Ci, ci. Menteri kehutanan. Nyén. I Tarsan, oh. Cek selamat begumi. Yén menteri gumadak gumitip. Hah? Yén menteri gumadak gumitip. Dadong. Wah. Yén menteri gumadak gumitip. Nyén. Ketekuleng. Ketekul. Nyadane tukul nih si kene-kene tuh. Tukul, ketekulang. Ketekulang. Dadong ajak ngomong, jeg medamar kene, dadong. Apa ya? Medamar kamera. Apa? Blat meblit. Eh, la, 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 la. Lo ci lagi dadi presiden, syaratnya nak luar biasa. Ijazah. Kalengken ci dadi presiden, SMP ke kanti pensiun guru ci nu kan masuk ci. Sayang aja guru dong. Sayang aja guru. Nih, aduh. Ih, ih, gaya, wis. Dadong cang gaul ya. Ngaba himpun. Urusan bisnis. Halo? Halo? Oke. Swastiastu. Sampun sami. Halo? Oke, sampun sami. Ada teroris. Di mana sekolah di sini? Apa bom ni, Bang? Apa bom? Nah, ni teroris ni. Ndak, saya mau tanya, murid-murid di mana, ada murid-murid di sini? Oh, teroris ni. Murid saya tanya di mana? Oh, omong apa ento? Tak mengerti apa yang saya kata. Sing tawang apa? Ndak, saya mau tengok di mana ada orang-orang murid belajar di sini. Oh, di sekolah, Pak. Dia ngajak ini ngomong, yang ada murid belajar. Ya. Di sekolahan. Ndak, sekolahnya ini, saudara ini murid. Saya. Ya. Murid asli saya. Teman-teman yang lain di mana? Pada bangka. Wah. Ke mana nunu mapelayanan, ada ke kantin gitu. Melali-lali ya. Begini, saya ni dari sebuah magazine di Malaysia. Hah? Tuh. Saya datang ke sini ni untuk mau tengok bagaimana pendidikan di negeri sini. Oh, pendidikan di Ya, bagaimana sekolahnya? Di Cina. Wah, sekolahnya wog. Eh, ini wog orang sih. Men konen maan bantuan. Bantuan apa? Bantuan rehab sekolah. Oh, berarti dari pemerintah tidak ada bantuan? Ada bedik-bedik liunan ngangket. Ada sedikit-sedikit mara ngerti. Yang tua ini juga murid di sini. Ndak, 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 ndak. Tidak, tidak. Ini dadong murid. Oh. Dagang, dagang. Dadong saya medagang di sekolah, Tuan. Iya. Tuan, Tuan dari Malaysia, oh, nyari-nyari satua-satua ya. Ndak, ini begini, saya ini ingin membuat di majalah saya, Oh. bagaimana story seorang tua. Boleh saya tanya? Boleh sekali. Apa nenek tidak punya keluarga? Keluarga, roban, roban, roban. Lah, lah nyamun, dong, lah nyamun. Sing ada. Tidak ada. Tidak ada, tidak ada. Tidak ada. Anak cucu tak ada? Saya tak ada juga. Tapi suami punya? Punya, punya. Punya. Di mana dia? Kudang pun, kudang pun. Punya, punya deh nih. Kejang ganti pen e. Oh, kadang cang kudang pun, kadang punyan-punyanan, kadang. Suami saya sudah bangka. Oh, apa itu bangka? Sudah. Is dead, dead. Almarhum. Yes. Satu kali nikah saja? Berapa kali nikah? Inget-ingetang dong, ping kuda makrama. Apa krama? Coba atenin this marriage, married. Apa mirip? Buat dadong sing nawang Inggris. Engkel. This nganten. Nganten, nganten. Mesomahan. Heeh. Berapa kali? Cuma tiga kali. Tiga? Ya. Tiga kali? Tiga kali. Tiga kali. Yang pertama di mana? Yang pertama. Si malu, si malu nih, si malu. Yang pertama pikir-pikir dulu. Oh, udah ingat, dia bangka metabrakan. Apa kata dia? Tabrakan. Tabrakan. Mati. Ya. Yang nomor dua? Nomor dua. Yang nomor dua sakit-sakitan. Sakit-sakitan, alih-alihan kéweh, terlalu banyak habisin uang, terpaksa saya cekuk sehingga bangka. Mati juga. Ya, dibunuh. Bebiasa. Bebiasa. Yang nomor tiga di mana? Yang nomor tiga, memitra. Memitra. Yang ini nomor telu dija kurenan dadong. Memitra. Memitra. Selera tuh, selera. Berarti selera apa? Selera nih. Sudah selesai. Sudah selesai. Sekarang tak ada apa-apa lagi. Ada, karena semuanya bangka. Oh, kalau begitu, yo, yo, yo. Saya mau tengok itu di mana kantor sekolahnya di sini. Saya mau berbicara dengan itu kepala sekolah. Oh, guru. Oh, di sana. Di sekolah. Ya. Ya, ya, saya ngatuang tuan ya. Ya, oke. Iya, iya. Kita pergi. Ayo, Nen. Mari, mari, mari. Dadong juga mau jualan. Mari, mari, ke sana, ke sana. Mari, mari, mari. Ya, itu tuan, jangan. Ya, masuk sana. Oh, uling Malaysia teka udah kalian lakar memantau pendidikan. Yan bo gumi aman, nyén nyak teka ke mai tawang. Yan sing aman, onyang jejeh. Makanya dari itu kita semua, meskipun dia siapa yang dia ada di tanah ini, meskipun dia orang luar, jagalah keamanan ini. Men kéngkénang to ané ngaé maluanan kondén mau koperasi to. Koperasi. Koperasi kan? Mau matiang to. Ah. Eksekusi, operasi. Nah, bén pidan ya Amrosi mau eksekusi, Klér. Hah? Cang majanji di hadapan masyarakat Bali. Iya. I Lolak lakar mapayas uling Kuta majalan ke LP Kerobokan, pacina. Wih. Kayang mengeksekusi nih. Au. Bahasanya panas cak brengsek ini. Panas janin ada hukum apa tawang ci. Lalu kamu. Jadi ibu bilang. Ini bengenah di koran ini tetelu mereret tenas doen. Barang siapa yang menemukan ini arap lapor tenasnya den. Ada pecok bungutnya. Ada as gigin. Ibi goréng dadong, Bin. Apa nih? Nas céléngé. Ci orang ngenah di koran ini kan iya barang itu tunggal masih ngenah. Ya ngenah itu. Ngenah. Si ada di. Noci gambar sini. Iya, cang nak mabalih kan dar aja cang mabalih tuh. Oh, pantas kena barang-barang nya nih. Gambar kan telu bukan sih? Telu. Ci nyobain sepat tadi. Yén cang mara sing kéto. Sing ada, cang sing ada. Cang majujuk, cang. Iya. Mang pes kompren, cang. Iya, pokoknya aman, jangan ada kerusuhan. Nyén orang itu? Hah? Nyén tuh? SBY. Weh. Jeneng. SBY. Eh, kar masuk nih. Hah? Nah, apa patutné maan pelajaran nih? Bocang bo apal bo biasa. Yén cai tes di sekolahan bisa. Iya. Kita bisa. Cang guru aja, cang. Cang matakon kén cai. Nah. Yang gedean satu nih kan dua nih. Jelas gedénan dua nih. Lajah kén cang. Coba gedénan dua nih ci mula mangkin-mangkin. Ci peken natat panak. Ah. Kén panak kini paling gedé né boné nomor satu gitu. Tuh sing panak, tuh sing angkep bungut sini. Gitu lah artinya lah. Oke. Tes, tes, Man. Ci bisa, Ci. Apa ketakonan? Dua dikurang sedikit. Sedikit itu apa? Dua dikurang sedikit aku dau. Nah, aku dau cara cai. Sing ada di dua dikurangin dua telah. Cang matakon dua dikurang sedikit berapa? Lamun sing kena menci, cang takon. Nah, ci kuda mau. Perot. Adi gitu lah. Adi perot tadi. Om baik sini kan ada dua. Ada dua. Juangan bedé. Dek. Yén cang nebak. Sing ulian masekolah, sing duag. Ulian bisa duag. Nah, oke. Perlu. Bisa-bisa masekolah lakar lén sarjana. Sarjana. Orang anu lulu sing nyak demen. Sing demen. Yén cang sarjana sing. Sarjana sing. SD sing. Sing. Anu lulu ya. Ya. Artinya bolos. Nyén ada uyut gumi nih. Nyén ngada uyut. Nyén ané duag. Sing ada kéto nah. Sing ada né belog uyut. Dija ada nak. Ané belog ini ida dané keturunan 100 nggih. Ané duag kan ida dané udah uang yang itu ke mana? Ah. Cocok. Makin duag gumine makin uyut. Kéné Lar, kéné Lar, daripada ci masuk, lungan ci dadi guru. Beh, sing. Men ci duag dong. Jenazah sing lah. Ah. Cang apa jenazah? Hei, ijazah, ijazah sing lah. Dua cie. Orang ijazah jenazah. Cang ja matangtang mani kén guru. Ci guru. Nah, cang guru. Kan dua ci. Nah. Cang matakon. Dua ci nu ulian melajah. Ulian melajah. Cang takonin. Nah. Men ci duag ulian apa, Lar? Cang sing duag. Nih. Yén cang yang belajar duagan kén cai, sekan. Dia sombong. Sing taén cang mau nasi. Apa? Tipak. Gitu dong. Dadong ki malu. I malu tahun 45 dadong lekad. Yan dadong matakon becik kén kén ci. Nah, tadi. Pici ci duwi ci duag, ci belog. Terserah nak otak jelema bisa encer, bisa berpikir. Kéné dong. Munyi lén ajak raosé, raosé lén jak pepinah. Ah. Cang matakon besik. Nah. Yan saja ya kéto, kuda orang ci mara to, dua kuang besik. Oh, kuang bedik. Kuang bedik. Kuang bedik. Bedik, juang bedik, juang. Kuang juang bedik. Perot dadéné. Perot. Ah, yan dua juang besik, kuda dadéné. Dua juang besik. Ah. Besik. Adi bisa besik. Men dua juang besik. Dua juang besik, telu. Adi kéto. Juang telu. Dua juang besik, telu. Yén basang tiang aja anak tua sing bisa gedeg dong. Ah, yén batak bajang dadong konden ngomong bu sandal né. Ya, adi bisa telu dong. Ah? Ya, di sini satu bungkling, cai dadong matakon kén ci. Yan ké tiang cai, ya kén dadong sing basang ci nas anu gisiné, tor gisiné. Dadong kang jumah kéné wis subang nama sih. Jadi cakam lé sing idang, sing pulas dadong kang. Emet cang besik kles kupingné. Kéto, kéto lung nak jaman malu. Oh, ya nak tua keras sih, keras sih. Matakon yén cucuné kéto né. Ah, cucuné. Maksud ci kéngkén. Eh, nak karmia aja apa ngudiang né? Saja dadong cai né génang. Taén bungut ci makisit kotak kecil, eh. Bungut apa makisit kotak kecil? Bu Guru, Bapak kirim kau, Bapak. Bu Guru, Bu Guru. Siap, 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 siap. Duduk, duduk. Siap. Kelas 1, kelas 4, kelas 6 dah dibesikin, Bapak. Nu rab-raban mula né. Ija ngoyong né. Negak, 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 negak. Kén kelas 1, kén kelas 2. Oh, negak jauhnya lamun buat pemayah celana jeg tegakanin, Bu. Do nak makejang ditu negak, pungit panggungé kemo. Guruné ditu kar ngoyong. Oh, guru, guru né. Ngoyong. Do di méjan guru ngoyong. Bersiap. Selamat pagi, Bu Guru. Patuh naé, cepokang, cepokang bunguté, patuh bunguté, patuh srét, pang patuh bunguté. Ulang, ulang, ulang. Rior, mat. Berarti nyi ajak cini gelem unyang. Masak lé jani, selamat pagi, ba peteng ni. Selamat malam. Gara-gara dong, Rior, mat. Selamat malam, Bu Guru. Ya, selamat malam. Yuk kita bobok yuk. Selamat bobok. Jajan, Bu Guru. Hah? Jajan paginya, sarapan paginya. Eh, bangun, bangun, bangun. Dengan jajo, dengan jajo, bangun, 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 bangun. Eh, makasih. Anak-anak sudah istirahat ya? Sudah. Sekarang roti klemennya sekarang 4.500 satu bungkul. Kalau dulu ji 500, ya, sekarang 4.500 untuk satu buah untuk beli bensin 1 liter. Ya, jajo mabo mako ni dong. Né sebenarnya jajo pidan né dong. Jajo di puan. Jajo di puan. Ada dong semang nengaé. Adi rajang semut né jajo dong. Klér. Untung cang sing maan jaja, Klér. Angkén. Cang nulungin dadong cai. Pelih cang nyemak gula, portas bakat. Portas yang ngono gula to. Apa? Mang jaja portas. Sibak lu, Cia. Portas dong. Aing pelih, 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 pelih nyemak, cang. Apa? To di paon bonin cang cara poradan, Bon. Men paling cang ngalih gula to, ya angon cang nyampur. Selamat Anda mati semua. Iya. Cang sing kena jaja. Sing kena jaja. Nu lebih luung tongos ni. Mati sama poradan. Paling yakin mati. Daripada mati tengah-tengah. Ini mati dengan kén kena ci. Ah, coba perhatian anak-anak semuanya, karena ini akan kita mengadakan acara pengumuman untuk kelulusan dan sekaligus sebagai perpisahan, kita akan adakan model lesehan saja. Tidak perlu pakai bangku karena sekolah lagi diperbaiki karena ada bos. Tahu bos? Bos datang, bosnya. Bukan bosnya datang, biaya operasional sekolah. Oh, ya. Bos. Ya, silakan duduk anak-anak. Sekarang Bu Guru. Ya, belum. Nah. Duduk yang rapi, jangan magarang jajo. Kamu itu ngaba basang layah ke sini ya? Jangan membuat bibi malu. Walaupun bibi ini adalah bibimu sebagai guru, jangan dibuat malu. Nu jajan. Stop. Awang artiné ngéngé dori nanto. Éngkén? Eh, montor apa mamunyi adi bungut bén ngéngéng adi. Tun, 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 tun. Iya, iya negakan motor baru yang ngeling bungutné itu. Awang artiné Bu Guru. Éngkén artiné? Bayar cicilan kéweh ya. Selamat malam Pak Guru. Selamat malam. Ya, ini juga salah seorang guru yang pernah mengajar Anda-Anda semuanya sudah datang. Ya. Nah, jadi kamu dadap gimana itu? Anu, sing bisa ya. Bu Guru, Bu Guru, masuk baju. Iya. Bénjang dia masuk Bu Guru. Nah. Nah, nah. Sing tadi saling masuk. Ya, coba, coba. Nah, ini kamu nyemuh baju di jalan ya? Enggak. Kenapa bawang bajunya misi ban sepeda? Lipan. Oh, lipan. Naikkan tangannya. Masuk ya. Ore. Jangan saya lama-lama dipegang Pak Bu Guru, nanti kemaluan saya tambah besar bisa. Oh, kalau dipegang lama-lama oleh seorang wanita kamu malu? Enggak, malu saya bisa tambah besar. Kalau besar malu saya, ke mana saya bawa? Bu Guru mau artin kéné, da tiang makelo isi Bu Guru lek tiang gedé gitu maksud. Oh, lek gedé. Da, ayo lek gedé bahasa Bali, da nak langsung ngaba ke bahasa Indonesia kemaluan saya besar tuh salah. Salah. Ah, ba beneh maju nih. Di sing madasi ya. Dasi hilang. Jadi ini. Iya, kan Bu Guru, Bu. Nah, nah, sekarang nyaluk baju. Eh, kelas lamonumitis ciwi. Tegakang boy. Nyaluk baju kan sing bisa murid ini aja. Jangan saya dipegang, Bu Guru. Terus kita kan? Hah? Nanti besar kemaluan saya, Bu Guru. Ya, ini besar pentil lah nih. Lemo jek. Sing, singkat, praktis. Gedé, lek gedé. Nah, biar lah nyanang nyeleng. Duduk. Ya, Dadap silakan duduk. Nah. Jadi sambil duduk-duduk menunggu pengumuman, Ibu hanya berpesan, apa yang sudah didapat di sekolah, nanti ilmu-ilmunya diterapkan di masyarakat. Ya, anak-anak? Ya, Bu Guru. Interupsi, Bu Guru. Ya. Ya. Jadi duren nengin terus, Ci. Bang sing ketinggalan dia. Sing ketinggalan tuh, beduren itu ketinggalan. Otak lambat. Uli di pekak nih ajin cang belambat kéné. Oh, berarti ya keturunan lambat. Nu mitis tunggak warengné kéné masih. Pidan kuluk jani konyong. Ya, ya, silakan Pak Cidil. Nyah, anak-anak. Innalillahi wa inna. Adi misi kita. Konden. Mati, nah. Konden mati nih. Konden. Nu segar oger guru nu ora mati. Anak-anakku. Gemini, pada perpisahan. Begini. Hah? Begini. Adi Gemini marah. Begini. Ya, kepleset dikit kan ndak apa-apa. Ndak apa. Maklum, Bapak Guru tondén kena titis dulu. Yang penting waktu Pak Guru tepat. Ketepatan waktu menunjukkan kedisiplinan anak-anak didik nantinya di masyarakat. Iya. Diterapkan dong. On time adan. Apa? On time. Oh, otonan. Oh ya, kéné duag ya, Dadap. Interupsi kéné duag. Tuh, udah tahu anjing. Jadi di masyarakat itu bermacam-macam permasalahan-permasalahan yang akan ditemukan. Salah satunya masalahnya begini. Ya, kan tidak ada masalah. Enggak. Ya, betul. Jadi salah satu pergaulan, masalah pergaulan bebas, masalah seks bebas, free sex, masalah narkoba itu dilarang dan dijauhi, ya. Jangan sampai coba-coba. Seks apa? Hah? Seks apa dah? Seks bebas, free sex. Free sex, seks bebas. Sing adén film Blue balik. Dadap, kamu masih kecil, jangan nonton film Blue. Nah, sing misi bok suah gedé. Suah gén men penglampit tengah. Nas mamen kenop. Cenik ki sekeringnya bé bedik. Bu Guru. Ya. Minyak murida pas sing nonongi Dadong, lu kan keadaan Dadong malu. Ah, nah, masalah, nah, masalah. Ya, mara tepuk. Adi ada kelas lamo sajan. Uli pidan mara teka uling suargan. Itu Dadong, Pak Cidil. Sorry nah, kadén tiang tonyo, Bu. Nang dong, sing dadi nak kéto ké nak tua. Nang dong, dong. Nang, nang dong, nang dong. Tahun munyi tahun 45 né besuang dong. Jak lawan dong. Nyén orang tuanya. Dadong cang tuh. Guru pelih guru sangsot. Lola, Lola, ndak boleh begitu. Harus hormat kén guru sing dadi kéto. Negak, negak. Lah, Pak Guru, Pak Guru. Mai, La, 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 eh, La, La, La. Bangun, La, bangun. Bangun, La, dok. La, La, kada si kuluk, cari La, La. Negak, negak, Lola, negak, negak, negak. Kékén, Dadong, né cucun dong, eh. Cucun Dadong, eh, negak, cila. Kéné. Bang Dadong. Kékén. Galak, bani. Jam lari, kemali. Sing cang kedong masalah né. Kékén. Kékén maksudnya, kékén maksudnya. Doa né, Bu Guru patuh né, Pak Guru né. Murid lawan belakang. Eh, kékén maksudnya, kékén. Ya, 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 ya. Tuh, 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 tuh. Sing panas basah. Oh, kan, kan. Aduh. Nih, Bo, cocok cara peribahasa nih. Op. Op, op, op. Op. Cang oyong. Oyong. Tahan emosi. Tahan. Orang sabar adalah cepat subur. Tahan, tahan. Sing dadi emosi. Lola, ci dot sing lulus pang 250. Uli jani masetat ci sing lulus. Wéh, nyén murid wanén saya lawan. Oh ya, oh ya, oh ya, ada. Ini bisa nyangat-nyangat. Ada guru ngurin wong pantek, ada. Oyong nyanan sing lulus, ci bani ci sing lulus. Tekan, tekan. Kadang biasa, dia nak jaliu makejang aku sakti. Kan di dian. Sing lulus. Tolong, tolong, jangan membuat keributan, ini sekolah, ya, bukan ajang pamer. Begitu, Pak Guru, Pak Guru, jangan terlalu begitu. Pak Guru sudah netral, Pak Guru sudah netral. Siap, Pak Guru. Ini guru apa pertel kéné? Wéh! Wéh! Guru, rén siap, aku kéngkén ngorin. Eh, perak. Ci dot lulus, sing lulus pang 600. Eh, eh, duh. Negak, Bu Guru. Iya, iya. Jadi tolong, gini, jangan membuat anarkis. Jaga nama sekolahmu. Kamu dididik ke sini, ya. Jangan kamu sok gini, sok gitu, cuap-cuap sana sini, ya, membentangkan merubah gini gitu. Sedangkan apa yang pernah kalian sumbangkan pada negaramu? Nah, betul. Itu yang penting. Sedangkan bagaimana sampai sekarang sandalku hilang. Jangan jadi murid selalu sok-sok. Kalau wék soknya kita malah sok, Ben. Jadi begini, anak-anak. Pak Cidil tolong cari-cariin sandalnya dulu, dija sandal itu. Ang, ingat, kemarahan adalah salah satu pintu neraka. Yé, Dadong. Kalau gitu. Né kéngkéné Dadong ajak Cidil neneng matunangan né kéné. Tegak, tegak dong. Saling ngubar ya. Tegak, tegak. Ini masalah hati ke hati ya. Masalah hati ke hati kayak gitu. Sandalku punya hati, dia berkedip di tengah sok. Oh, gitu. Artinya sandal berubah dari sok. Skenario sing kéto tuh, Nyan. Ulang, ulang sandal. Ya. Kalau sampai mani-mani sing dadi nyemak sandal anu. Cai, melarang apa sandal dijepit itu adi. Kan udah. Bé mani-mani dok kéto nanya sandal. Kéné lo lima ngomong lo sing dadi. Nah, jadi gini. Ibu hanya bisa menitip pesankan, tolong ilmu yang Anda dapatkan di sekolah diterapkan di masyarakat, mulailah belajar hidup bermasyarakat. Ya, kita tidak akan bisa besar, kita tidak akan bisa membuat sesuatu tanpa ada masyarakat. Bergaullah dengan masyarakat, sosialisasikan diri kepada masyarakat, pelajaran-pelajaran yang sudah didapat. Wih, wayah, Bu Guru, wayah. Hah? Bu wayah tuh. Nas guru makeplag betu mikirin. Nah, lungan betenan kén Gedé Prama bedik. Adi kemu laguné. Sai-sai balik. Permasalahan-permasalahan yang terjadi di masyarakat seperti pergaulan bebas yang tadi, ingat, masalah penyakit HIV AIDS itu sudah banyak sekali di Bali. Kalau itu sampai melebar, kalau itu sampai meluas, kita semuanya bisa ngabén masal. Ingat, jauhi pergaulan bebas alias free sex-nya. Kalau bebas bergaul itu boleh, ya. Jadi, iya, Pak Jedil, tolong masalah seniannya. Ya, jelas. Masalah seninya, ya, kita jelas. Akan praktekkan. Tampang-tampang kalian ini sudah pluralisme seniman bukan yang luar biasa, tapi hal yang sangat biasa. Kepluralan kalian inilah menunjukkan betapa pluralnya kalian. Adi jak plural kan terus Indonesia. Nak tuh, yo apal tuh. Tuh. Jangan udah lakon. Mangenah wayah. Kesenian kalian beragam. Utamanya karena kesenian, karena seni kalian bisa kelihatan di mana-mana. Seni adalah ngaran seneng, seneng di keneh kalian sendiri masing-masing. Kalian harus menunjukkan aktivitas kreativitas Anda. Siapa lagi yang melestarikan seni kalau bukan kalian? Betul. Daerah kalian dikenal karena seni. Tunjukkan seni. Betul. Apa tuh? Betul, kata. Tuh nak betul-betul sabotase ada anak tuh. Salah satu contohnya sampai dang ingkai, dia pinter, dia cerdas, tetap dia seperti padi, ya, semakin jelas. Berisi, semakin menunduk. Nah. Seperti saya. Nah, kamu semakin puyung, semakin jerit. Sampai intai bagaikan, sampai intai wawasannya sampai ke megalitikum. Megalitikum kuantum. Sedangkan Dadap wawasannya sebatas dinosaurus. Seni itu harus digalakkan, seni itu digalakkan. Sekarang kalian memikirkan seni apa yang kalian kuasai selama sekolah di sini. Nah. Bapak akan mengetes kalian. Langsung. Jelaskan. Anak-anak. Yé, kéné. Nyedi guru. Sap. Sap. Kadén cang guru iban cangé. Yan ngorin timpal teman-teman gitu nak buat sing di anak-anak, teman-teman. Teman-teman sekalian. Ya, mari kita dengarkan bersama-sama. Pak Guru ngaba semprong. Semprong bedak. Silakan, Pak Guru. Sampai. Sampai. Kelembutan hatimu tercurah pada kelembutan lagu yang memang sering Bapak ajarkan. Suling drama, cobakan guru, suling drama. Drama semuanya akan tercipta oleh pikiran kalian tersendiri, tergantung aktivitasmu. Membuat kalian tenang. Iya, bagus. Agar jangan membuat tegang di kepala. Bagus sekali, Pak Guru. Sekarang terpaksa kita umumkan siapa yang akan lulus dan yang tidak lulus. Ibu dan Bapak guru di sekolah semuanya yang mengajar kalian mengharapkan semuanya lulus. Jadi dengarkan baik-baik. Makeber mengandung. Ronen, lo misi magending. Pengumuman yang lulus nanti pindah ke sini. Hasil rapat kita tempo hari ini. Ini ya? Yang sudah disusun itu ini? Disusun, tapi keputusannya ini. Loh, kan sama ini. Ya, tapi keputusan lain. Eh, Lar, konden pengumuman adi kemu cai. Nyanan aja sambat Bu Guru, ada ané, anu lulus baru pindah mai. Berarti tiang murid ngerti, Bu Guru. Ngerti, engkén? Pasti tiang lulus. Oh, gitu. Nah, kemu malu. Konden pengumuman. Murid apa nganong cerik cara kernet truk? Pengumuman, berdasarkan pengumuman yang akan segera diumumkan tentang kelulusan bagi anak didik yang akan lulus. Perolehan ranking teratas. Engkén tuh? Niki ulah ngentut. Niki ngentut, Bu Guru. Pret. Oh. Coba, kalau tidak ngaku, yang ngentut dapat nilai 10. Jadi gedé lah. Saya ngaku. Polos. Tuh mara entut kan bubar, salih bom nyanget nang bom lain tuh. Nah, nah, sing engkén, sing engkén, yang ada entut, ada-ada kan, ya makejang, engal bet lah. Ing Tae, yang mana? Nah, Ing Tae dengan ranking teratas, ranking 1, lulus. Dengan jumlah nilai Ebtanas murni 4,45. Ah, silakan lulus. Wah, tinggi pisan nilainya. Tinggi pisan. Lulus. Ah, Sumpek mana Sumpek? Eh, sampai. Ah, pelih, pelih sing kéné titik di duurné. Di dini jang titik di tengah. Jadi dia paling sampai dengan nilai 4,35 lulus terbaik kedua. Silakan. Selamat, selamat. Dolar. Nah. Guru, sampunang orang nilainé. Dolar lulus, nilai sing dadi orang-orang. Sing dadi orang. Semangat ya, kan lali, Guru. Eh, kan lali mulih. Ngéné nak carané yan lali mulih. Da tengai. Sanja bedik. Atau begini, Bu Guru. Nggih. Liwat rekening saja, Bu Guru. Ah, sing perlu, sing perlu. Bu Guru sing ada rekening. Dogler lulus. Engkén mai mesang baju manting nih. Belus koné do. Lulus. Oh, lulus. Ah. Bungut ci belus. Belus nih ngaji. Busan ané negak dini lulus, ané negak ditu lulus, ané. Ini negak, baré lulus. Perak. Lulus, lulus. Lulus. Makasih, Bu Guru. Binyam pasih nyamat, Bin. Harus ditu malu sing masambat sing dadi mai. Oh, masambat, mara kemo. Pang sing nyambat nak gaén guru mula nyambat. Eh, dadak cai, dasar kuluk jaruh cai. Kondén déwasa, apa jadi Guru. Yang bani memastikan sing lulus, Bu Guru. Nyén? Ada salah satu sing lulus. Ah. I Dadong. I Dadong kan sing masuk. Masuk, nak. Nak iya mau dagang. Itu Dadong kan lulus. Ah. Jangan cakar aku. Selanjutnya, Dék Cilik lulus. Ya, Dék Cilik. Dék Cilik lulus dengan pungsed memuaskan. Etika bedik awak dadi siswa. Ngaé-ngaé berubah posisi Pak Guru kan. Lega, lega. Sing masambat. Lola. Yes. Payu cang presiden. Ah? Presiden payu. Lola. Tidak lulus. Lola tidak lulus karena, Lola, jangan marah dulu, karena tidak ada nilai ujian. Kamu kan tidak ikut ujian. Jadi Man, man, sekondéné, oyong lu. Sekondéné ujian ada Bu Guru ngorang, Lola sebelum ujian libur tenang 1 minggu. 1 minggu, ya betul. 1 minggu cang kondén tenang tuh. Be 2 minggu mara cang tenang. Nah, ujian ba suud. Elah, apa? Ci dadi murid, murid sing disiplin, ci. Disiplin kita, nah. Aja. Men cang bangga libur tenang 1 minggu. Aw, aw. Men kondén tenang, dong. Mau kondén tenang, lek-lek ke komplek kan, boh. Menenangkan otak, kéngkén, dong. Menenangkan otak. Lola, Lola sama Dadong, silakan duduk dulu di sana karena tidak lulus. Ya. Dah, lebih baik begini, kita bijaksana sebagai guru, ya. Kita bijaksana. Ya. Karena Dadongnya sudah di kantin sejak puluhan tahun. Aha. Karena Dadongnya di kantin sudah puluhan tahun, ya, mengabdi kepada sekolah kita. Kita bijaksanakan, ya, kita bijaksanakan dan, dah. Banyak lulus enggak? Konan. Begini ya, Ibu Guru. So, karena Dadongnya Lola itu, ya, mengabdi, ya, istilahnya. Ya. Dia membuat, ya, kesejukan di sekolah kita. Aha. Kita bijaksanai dia lulus dengan persyaratan, dia kita luluskan di bagian cleaning service, oke? Oke. Tidak masalah. Tidak masalah, oke. Ya, Lola. No problem. Bagian nyampatang kain cicing. Ndak apa, ndak apa. Presiden nempatin cicing adina. Hah? Ci lulus koné dadi cleaning, apa? Clean service. Cleaning service. Apa? Cleaning service. Cleaning service. Jadi karena kebijaksanaan kami para pengajar, karena berkat jasa-jasanya Dadong juga membantu di sekolah dan sudah untuk melalui menjaga keamanan daripada sekolah dan sambil sudah melalui berjualan. Kesepakatan anggota dewan, kan? Ya. Makasih, Pak Guru, Bu Guru, cucu Dadong memang betul nakal. Terima kasih atas kebaikan hatinya. Jangan sungkan-sungkan untuk memberi tempe. Ah, memberi tahu. Memberi tahu, ya. Ya, gini, syukur selama Dadong medagang di sekolah kami, syukur murid kami tidak ada yang mati karena Dadong bisa ngeliak, ya, syukur, ya. Tidak apa-apa. Apa? Karena penangkalnya sudah, ya, itu, ya. Lain kali jangan ngeliak lagi di sekolah, ya. Ya, sekarang Lola sama Dadong silahkan ke sana. Ya. Dadong, macam lulus, Dong. Nah, belum. Ya, lulusan. Ah, jadi Bu Guru, Bu Guru. Ini sudah cukup sekian karena Anda semuanya sudah lulus, ya. Ya. Bu Guru, Bu Guru. Gimana? Hah? Guru sing saya kéngkéné. Cén ada dadap ini. Sing ada. Ya, sing dadi murid nih. Bah, sekarang 55 dadi murid. Lima. Artinya ban tebak absen apa aja lah dah. Sing ada ya cacak itu. Oh, ternyata, oh, Gapul. Oh, nah, nah, nah. Oh, ini ada kena masuk. Oh, Minggu pagi masuk. Ah, jadi di Minggu uji masuk. Tak Minggu libur. Dan pang sing anu, ada pang sing ongkab di sekolah anu. Pang sing ongkab mungkin, pang didian. Kéné nah, pang masuk ké ketek murid ya. Daripada atungan sap ya kadén nak sing murid. Pang masuk ké ketek murid, ya terpaksa. Paksa? Kita tidak luluskan. Ya. Ya ketek murid tetep, tapi sing lulus daripada sing runguang tuh. Aha, ya, ya. Yang kok sing lulus kan, ya raga ngrunguang bahwa ya sing lulus. Demi kebaikan Dadap, kan gitu. Sekarang teman-temannya sudah lulus, Dadap pun saya luluskan. Tapi lagi 2 tahun. Jadi masuk malu dini, pang terus nepuk guru-guru nih gini-gini. 2 tahun mah mbok suud mau abeng saya. Nah, untuk sementara Dadap dikarantina dulu ya. Apa nih? Ndak, maksudnya supaya tidak liar ya, banyak jinak ambil bedik. Selama sekolah terus nak kelang sandal kan. Nah, jadi kini kita ajak dia terus ya, karena bagaimanapun anak didik kita harus kita beri support ya. Nah, kita dukung betul. Supaya nanti menjadi tunas-tunas bangsa yang berprestasi. Iya, betul. Ya, untuk itu Dadap lanjut. Anak-anak sekalian yang sudah lulus, silakan sekarang pulang ke rumah masing-masing. Ingat, jaga nama baik sekolah, ya. Ya. Salam-salaman dulu. Salam. Sekarang kalian akan mengadakan yang perpisahan. Ya, sampai, ya, sampai ketemu dengan Selamat, Pak Guru. Bagus, Makelé. Oke, Makelé. Dini di Wancu Kota sing ada. Sing ada nyaman pada buat kesugihan gelah. Sik-sik gelek sidi tapina. Sidi tapinang bejek terus, sidi terus anggon tepung. Sing ada. Honda anggon paguan. Woi. Nis roda duané anggon paguan dini. Sing ada suba lakar ngimbangin buat kesugihan. Sakéwanten Makelé pisan. Somah. Nah, sané nandanang Makelé ten wénten. Sapunapi antuk? Mangkin Babah Makelé sampun ngutus I Lola sareng I Doglar mrika ka Ancu Kota. Oh, suba lamaranga lu. Men nyén ada anak kilo tuh. Tios wantah intai nyonya. Intai nyonya. Mangkin sampun mrika I Lola mrika. Nyelidiki di mana? Di mana tempat posisi intai nyonya? Ngiring, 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 ngiring. Nah, jani jalan, iringan lah. Anu, ngiring. Nenek ke Shanghai. Né ke Taipei. Mih. Ramé anaké majalan masekolah kuli. Mangkin, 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 mangkin. Yén sing ulian mekel macut sing. Nanggung, masa nanggung. Mara omongan cang, cai jadua. Kléng, men kénkén sing kabar Nani né. Nani ajak mekelé i macan. Men siga. Men siga kénkén kabar sigané udan kemu. Wih, aé gati sih olah-olah Nani. Wih, cicing Nani, oh. Ih. Aduh. Kasar kéto. Mun di Buleleng mula alus gatin to. Eh, Lala. Né jelema apa-apa né? Mui adi, Mbok Nani né adi nyerot Mbok Nani. Eh, dong cai jelema apa-apa né? Ih, lolak, cang, lolak. Bener betong lolak dong dadi kéné cara kayak kedis perkutut cai téh mimi. Wih, aduh, Aré tamat masekolah. Mi. Anak mula, anak buah. Kuli saya. Kesayangan gelah di Wanciu Kota. Apa ya tagih kuliné? Mimi. Makana bok ané jering. Makana bok ané gapas kamu mai. Bo, bo, bo. Laporan, laporan. Lah, lah, lah. Men kénkén. Cang. Cai utus gelah tundén kemu ke sekolah. Iya, Bu, tamat. Hah? Tamat. Oh, suba tamat. Intai tamat. Tamat. Intai suba tamat. Eh, Bu, tamat makejang tiang. Tiang 20 misi merah. Hah? 20 misi merah. Ada orang tamat di bancah ini. Iya, anggon ngaé lawar di Galungané kepanyak barak. Keler, keler. Men intai suba tepuk di sekolah. Tepuk. Eh, cekek, cekek. Aduh. Cek, cekek. Yén masanding ajak gelah cocok. Cocok. Cakep man selepa. Gelah bagus. Cocok. Intai cekek. Cocok. Mekelé bagus. Intai cocok, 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 cocok. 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 Nah, né mara anak buah kadané. Sayang cai menék pangkat cai. Mani jemak gaji awaké bendahara, bendahara. Beli? Menani bendahara né. Keuangan. Dia nani, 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 dia nani, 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 dia nani. Menani Buleleng. Menani, nani adi. Suut, suut. Makelo matapa nani lumutan. To madan matatu. Oh, matatu bangké méong. Di suban gelah nganten ngajak intai. Minum. Woi. Yes. Tajen buka. Yes. Woi, welanga, welanga. Welanga tajen, welanga. Nyén welanga. Welanga. Gelah ané kuasa nyén. Tanggung jawab. Tanggung jawab di Bandar Macun. Bandar Macun tanggung jawab. Nyén ada bani di Wanciu Kota nyén. Kasino buka kasino. 12 miliar masuk tiap bulan. Tajen ada. Iya. Bagus, bagus, bagus. Nah, jalan. Yén terus pas ngurungang tajen, ngurungang ceki. Bom sing ngurungang tas. Adi kemu lah kuang. Aduh. Pada kéné. Pada runguang. Pada runguang. Ah, tajen runguang, ceki runguang, bom masih runguang. Oh. Cai mara bang ngencanang tajen, tajen deh ngencanang cai, bomé barengin. Nah, lagi cai. Oh, kita. Cai. Nah, jalan jani. Gini, gini. Ajak bos. I déwék menuntut ilmu dini. Apa artiné ijazah? Apa artiné raga sukses di sekolah? Pamragat masih lakar mati. Tak, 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 mati. Rasa sing ada kuwitana. I déwék lakar masekolah makelo. Sampai. Kemudian dadi beli ngerengkeng. Saja iraga suba tamat sekolah. Pamragat koné lakar mati. Tuh dadi kéto bawa beli ngapi tungan beli sampai. Yén beneh munyin tiangé beli, jalan ja jani grehastane jalanang. Iraga suba pada tamat, suba lulus, suba lakar pada mulih. Apa buin kenehang beli sampai? Apa tuh grehasta? Grehasta ento sing ja ada lén beli sampai. Patemon sang alaki rabi anak eluh kelawan anak muani. Apan mula ditu, sarin-sarin san rasa di gumine, mula ditu ya patemuane. Yén upama buka beli ngajak tiang jani. Mara tamat ngangsan buduh né. Teh ngudiang muter muani ngajak beli ngajak tiang. Mula saja ngrasa luh kelawan muani. Sangkal suba beli muani. Luh. Wah, ini ngajak. Ada yang ngalih ke Bangli lah karena. Ada yang dokter stres nih lah karena. Né sampai lengeh gambir. Suba amonto ban sing ngerti-ngerti masih. Adi yang tae. Pulas sing tae sing ngerasa. Ini yang sing ngerasa masih. Aduh. Adi, do buduh-buduh kéné apa adi né? Jeker yang buduh. Adi buduh. Iya, yang buduh cocok beliau ya dia. Jegég bagus. Bin yang ketang buduh né. Eh, adi yang cai. Aja malu. Memang anak beli sing cocok ini. Lakar masadu aja ngajak adi, wak muter muani. Orang mesti muani. Men kéngkén ada men. Halo ya. Hah? Halo ya. Wéh. Cek induk yang di dalam ini. Yén iraga muter muani né kata, kata, kata itu uyungé. Muani, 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 muani. Eh, bodoh né, bodoh. Apa? Kéné yang sing ngerti, kéto sing ngerti. Lo kok muani, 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 muani. Ajak sira. Aduh. Pragat aja matimpah né. Wah, akale bana ki habis sampe. Bukan yang masih sing tawang ngelu. Begitu masih sing tawang ngelu. Adi? Coba ini melali. Hmm? Jalan jani ke taman. Irin di taman ada tongos, suwung. Ada tetamanan, isi punyan bunga, jalan itu melali-lali. Ya, ya. Oyong, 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 oyong. Tong bang, ya bedik. Hei. Ngoh, mana ati né? Nah, nah, nah. Eh, lang, jangan, nah, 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 ati né. Wah, muter muani tekatak-ketak ini. Kayak kimo dogen tenena. Kelot sing tadi. Papa krepina né. Jit-jit krepina né. Mai. Wih, tamanane asri pesan, ada telaga, ada isi kedis di tengah-tengahne. Aruh beli jengah titiang mangiwasin bikas kedise buang. Ngalih tuh sampai. Di tengah telagane ada kedis beli dua. Tuh mara kedis luung sajan sampai. Ih, saling. Mapepeleh ya mami ringin menunun manae pusang. Tawang kedis apa tuh? Sing nawang beli kedis apa tuh? Ye, sampai lamun beli pang nawang, tuh ya pemadan kedis belibis. Ane putih dodon. Ah, nah jadi gini, sekarang jadi beli nakeh jen lua muanene. Tawang jen ane luh, jen ane muani. Para tahu. Sing nawang. Sing nawang. Uh, lengeh sajan. Tak ngonto gen sing tawang beli. Dija duduk patuh. Patuh tuh putih. Sing. Oh, bungute kuning. Masih sing ada gitu. Eh, jani tiang orain nah, nah. Tuh, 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 tuh. Jan, jan. Ane bedelodan. Beh. Ane bedelodan, kuncirne tegoan. Nah, to muani adane. Ne ya be muani. Apa ne? Tuh, kedise ane delodan muani. Oh, to be ya muani. Oh, saja ne muani. Oh. Oh, di kedis mai. Tuh, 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 tuh. Nah, jani ane bedajanan. Cek. Tuh, nah, di padajanan apa tuh? Wah. Muani masih, Jo. Dija ada unduk kedis muani-muani nyen saling solsol. Duh, nak luh, duh, ada dajana. Tapi nawang. Tuh, tingalin. Tuh, tuh, saling solsol ya. Oh, saling anggutin dia, loh. Eh, kemudian kedis. Oh, galak, ada lo, ada galak, kaki dia ngengkot. Eh, Adi, Adi. Énggal lakar ajak ka Bangli kéné nah. Temudu-muduang déné. Kemudian kedis di hutan. Sajan, sajan. Eh, wah, bener. Né té iba kedis. Teng mapelih iba nediah kai. Nyangat-nyangatang buduh né. Eh, teng. Yén monto-monto sing suba nyulsulang déwék. Tong dadi iba sing merasa-merasa. Dong sajan, eh. Kéné yang sing merasa, orain lo masih sing ngubu. Sajan, sajan, yang muduh-muduhang yang tai. Kadén tusing sida bahan matutin kedis tanpa cura. Iba kedis. Kadén kai lakar sing bisa. Nutang tingkah ibané marupa kedis. Anggot kainé musik nyidang lakar nutang kéngkén nyidang. Da iba mapelih nediah kai. Gedeg kai buka mati ngeno tiba maketo-keto. Kadén waké sing gedeg ngenot iba maketo-ketoan. Jengah pasang waké tawang. Ngajang saja. Ih, to kedis to, nah. Sing wenang kedis cara manusia nyen. Beli kelawan adi putra muani kemudian nutang kedis to, nah. Aduh, muani, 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 muani. Eh, Adi. Berarti sing cocok beli lawan Adi ini. Lakar melayu Adi. Kang, jani magirang-girangan. Magirang-girangan kéngkén. Perpisahan beliné pang ada kenangan manis. Jangan alih-alihan bunga. Geli-gelang. Oh? Geli-gelang? Ini mau masih? Oh? Tok ujang sebut tuh. Apa kedis tuh? Bener tuh beli sampai déwéké lakar berpisah, apang pada asih, pada lulur sing gitu. Iya, bener gelang. Pang ada kenangan. Ayo. Adi, yén saja Adi dueg, alih bungan beli kena. Pirawang dina lawas kunang ikang latria sesambat. Luir cintaking tawang mider-mider panglayange. Engkén Adi. Kemudian belog pesan déwék Adiné tengah. Nyemak bunga amuné sing dalam. Engkén ban jani ngakal déwéké. Pang nyidang dogén nyemak bungané sampai yén sing ngakal apa lakar sing nyidang. Yén orang jelemané belog, orang lengeh buweg. Sing bakat ban ngenuang kenehné sampai. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Kagak tadi ini. Aduh, kenapa, Di? Kenapa, kenapa, Di? Sakit. Aduh, sakit. Aduh, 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 aduh. Buung sakit, buung, buung. Buung sakit, Allah, ini. Wah, daya gitu kan. Sajan. Aduh. Laku tira gemono belog. Sing nyidang nyemak bunga, iban sakit. Eh, Adi. Da sumanang saya. Apa buin beli lakar nyemak bunga di totonan? Nyidang. Yuk. Kasuji masalah kerutan patut dibanding diri. Uli. Ya. Tegarang pakin jlemuté nanang. Nyén jatiné jelemané né? Adi dini maguyang. Mara lautang. Takonin, takonin. Cai nawang né, Pak. Nyén, nyén, nyén. Hah. Ih. Nyén, nyén, nyén. Balik né, di balik. Nyén, nyén. Intai, intai niki. Intai nyonya. Mimi. Adi, aduh, adi jegég. Ini. Niki campur. Adi. Adi. Adi mah. Adi cahaya. Ini, stop. Ini jelema kurang ajaran. Kéngkéna hobi to. Apa? Hobi dong, tuh, kayak tangan tuh, tetagon mekelit. Odong né ja yén cai. Ané kelamar ulih papa gelahé. Mimih Déwa Ratu. Adi, Sang Maraga Bulan I Déwa. Maplinter anaké buka beli ngalihin déwék adiné. Men adi dini adi maselepongan tur gumbrang gambring rambut I Déwa. Nah, kéngkén. Wénten napi? Mara lautang dadiang munyi kén beli badar bacot. Pang beli praktiasa nawang. Lautang adi. Nyén. Nyén niang déwék adiné gumbrang gambring makejang kekini. Beli Sabandar Macun. Tiang nagih kaparikusa tekén to I Babah Sampi. Hah? Kaparikusa? Wéh. Huh, kén jelemané ténénan madan I Babah Sampik? Iya, madan I Babah Sampik timpal tiang sekolah. Nak, siap-siap, Nak, cai, siap-siap. Bangsat! Siap-siap, Nak, siap-siap. Huh. Éh, sumpah, éh. Éh. Éh, éh, éh. Sampik. Sampik. Ngomong. Pocol ci masekolah, dueg-dueg ranking 2 ci, Man. Udah. Ranking 2 ya, Man? Adi ranking 2 marikosa. Adi ci marikosa, dan gaji sing ngajak-ngajakin ci. Éh. Éh. Adi ngajak-ngajakin. Sing kena sing ngalih duman. Dadi juari pongah cai niki ngusuhin té nyonya. Mirib cai tusing nawang tu tetagonan gelah. Tetagon di Bandar Macun. Cai jelek mimi meseh. Jelema uli bocil meseh uli. Jelema uli bocil, jelema rada sugih, sing ada melah. Dija cai man nyopet rengdeng. Memaling puniki, memaling, memaling. Apik. Éh, Pik. Pang cai nawang I Bandar Macun. Penyugih. Penyugih di Wanciu kota. Né bainan sugih di Wanciu. Nah. Bangka cai. Huh. Kuli. Cekung. Minggir. Cekung. Minggir, minggir. Anak buah malu, bos, belakang. Bos, bos, belakang, bos. Bos, jangan ikut-ikut. Kalau penjara, kasih anak buahnya penjara. Bani ci penjara? Bani. Bani kono. Kan bos, dia ngomong. Kuli. Ada masalah? Caci maki né kadi tiang. Apa saya bisa bantu? Dadi dolar membantu. Nyén né. Tiang jengah. Buahné mirip né. Kén caci maki. Éh, Sabandar Macun. Éh. Siapa, Ji? Nyén. Minggir, cai, minggir. Awak berhadapan. Minggir, cai, minggir. Woi. Pakai meong, cai. Lah, cai minggir. Adi awaké né minggir. Awaké né orang minggir, minggir. Woi, aja ngomong matané ngeneng. Perintah bos, perintah bos, awaké abang né benar. Woi. Wah, kéné. Né, ba madan cicing borosan, cai. Baru perintah kén bosé nyak. Éh, né nyén céléng alasan né. Di samping aja céléng alasan. Jagur, jagur, jagur. Jagur. Nyekar jagur. Lah, jagur, jagur lah. Jagur, benar. Nah, nah, nah. Angkep lah, angkep. Cok. Masih bocol besik-besik, cang lawan. Nah, nah. Cocok. Angkat, angkat. Mana si Sakti, cang nyerah. Sekel ci wanén né. Wanén. Sekel ci wanén. Wanén. Lawan ler. Yé. Lu mau kengken né. Kéné. Dia mah pang cara cang lagi. Éh, ci wanén né. Wanén. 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 Yén wanén tungang bané. Dija aké nang tukang iba né. Oke, orang. Lawan, lawan, lawan. Satu, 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 satu. Satu. Nah. Éh, cang sing ada ngelah masalah ngajak ci, ngajak ci. Kungfu. Nah. Kungfu. Suang. Lu kungfu besuang ci, kungfu né besuang. Dibanding misi ngigel, Cagur. Cagur. Ci jelema getap, ci lah. Damai, damai. Yé. Hobi patuh jangan ngalih cewek. Yé. Beli. Yuk, ayo. Yé, Cagur. Cagur. Jangan menyekal damai, alih. Damai kéngkén cuma ngalih gaé jak bos é. Cai siap gaji, cai. Cagur, Cagur. Cai magaji, cai. Ani, cai, Cagur. Wéh, ukut-ukut ngomong, to miagan, miagan. Dong ni cicingin mah modal, cai siap. Lawan. Jelema gedénan gerak. Bangké iba. Awaké kétang. Mula sing da ajum-ajum. Yén awaké gedé kabrorot terasné. Men jadi kéngkén. Bén tekané, Pak. Apang prasida mangkin bakal mantuk. Punika penikayan Bapak. Babut lah munyin iya né. Paling ngepantik kita. Orang bayangan bule orang. Mangkin mantuk. Mangkin mantuk. Makelik kita. Mantuk. Wih. Hai. Adi, Tabik. Sing madaya adi buka jani. Duh. Nampaké, nampaké. Ngatuhang nama baik beliné dini. Dong udiang beli orang maparikosa. Beli Sampé, ampura. Sangkaning tiang nyugjugin kayun beliné. Apan jani suba krasa ban tiang. Kayun beli deketné déwék tiangé. Nah, kéné jani Beli Sampé. Kénkén to, Adi? Pang da nyén beli makelo. Mekek kayun tekén déwék tiangé. Jani beli suba nawang tiang sujati madéwék luh. Nah, Beli Sampé. Jani agem janjin tiangé beli. Janjin tiangé tekén déwék beliné sing ja lén. Kénkén to, Adi? Telu pitu. Nenem papat. Kutus dadua. Ento janjin tiangé tekén beli. Idih men tiang mulih. Da nyén beli kanti kasét ngalih déwék tiangé mulih. Ngidih déwék tiangé mulih. Suksma beli Adi. Yén buat kéto panemayan Adi kapining beli. Apa kadén suksman beli. Uwinal liu kagunturan manik paidepan beli. Pitu telu, kutus dadua, nenem papat. Kéto janji tadi, nah, bisa dibeli. Ngantos déwék. Ngoten. Nah, apan suba madan pada negem pasubayané, ya mangkin tiang ngusur pamit. Lautan tadi. Lén, adi kéné lu cintané, miagan malu, begitu, kadang-kadang buek nang 3 bulan, bin bertemu. Ané kéné lu dibanding cek gabler, blok, bler, gitu. Mati ya, mangkin ten puniki sampai janji ini ingetang. Ingetang, to. Pitu telu, kutus dadua, nenem papat. Udah dadi to. Dasa. Dasa nyan to. Pang telu ngorang dasa, bin bulan. Bin telung asa lema. 30 hari. Wih. Nem. Pat. Pat. Pitu telu. Kutus dua. Abulan. 35. Pang telu ngorang dasa. Dasa. Ingat, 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 ingat. Catat, tulis. Ayo. Nah. Hei. Mari lautang tangingin, ibun gelah tangingin. Duaning lamarané suba né jani. Ini. Tuh, Ibu. Né bagian ajak penonton né. Nah, jani suba. Tuh, tiba. Ya, aman, jani ajak intai nyonya. Meniadi dija, men. Mari ring jeroan. Boleh mas-masan ampun penuh. Ten lian-lian mutiara. Lian mutiara. Hei. Ampun, ampun, ampun. Jani suba mémé merasa lega nih. Lah mantu. Dan mémé bisa lah kan pakai nih. Dan kata mémé nih. Aduh. Sertifikat, sertifikat tanah madaging. Sertifikat ada tanahné ilang. Ya, Ratu. Sajané. Nggih, nggih. Sami sampun madaging, Ibu. Nggih, durus, durusang Ibu manjing ring jero. Ah, titiang pamit, Ibu. Siap, siap, siaga, jani makan-makan petang lemah, bulan pitung dina, jani. Pesta, pesta. Pesta. Di kumpulan kejang. Iya. Pokokné pesta. Pesta. Mekelé Subandar Macun ke nganten. Nganten. Jani pesta 1 bulan 7 hari. Cang pang bareng nganten. Nyé kajuang ci? Kebet melali. Ngujang kebet bet melali? Bet ngandang. Yé. Lemu buang. Siapkan semua. Upah, bulan pitung dina ngupah jogéd. Jogéd, drama gong. Drama gong. Sendratari. Oh, sendratari. Lagu dangdut. Lagu pop Bali. Oh, lagu rock alternatif, angon. Ini kan grup Ni Lolok alih. Lolok, lolok. Coba, coba nih, ngeningang kita, Bu. Nggih. Barong Bangkal. Barong Bangkung, Barong Bangkal, bungut. Mun nak lo makening mara Barong Bangkung, ya nak muani makening Barong Bangkal. Geningané Barong Bangkung. Hi. Innalillahi wa. Wah. Nyén aja ke Barong Bangkung. Jani nak untuk nani madan cita aja barong kucit. Oh, untuk anak-anak barong kucit, Pak Guru. Kucit. Bin tepuk. Suba tamat, dija magaé? Magaé di perusahaanné saudara Gar Macun. Wih. Dija magaé, Lola? Dadi liku-liku. Apa adan to anak buah? Kuli. Ah, kuli, kuli. Kuli, kuli. Pak Guru dija magaé? Yé. Ih, biyen ketemu jak timpal-timpal. Eh, tepuk, tepuk timpalé lah di sekolah. Ayo ni adané Pak Guru dija magaé? Nu ja muni ngajin ngangin ngelo dah. Nak tugas guru adané. Betul, cara tiang. Pak Guru, Pak Guru. Tiang jani nu di Dija magaé? Di PLN nu. Oh. Apa tuh? Baik, PLN. PLN, PLN magaé dah. Hebat. Ah, kemudian masih ada gaé apa dah? Wih. Hai sombong nih. Bang-bang gitu. Di PLN gaé. PLN artinya petang lemah nongkrong gitu. Dong nganggur ci, Dam. Hah? Nganggur ci. Eh, magaé sik cai. Sik cai magaé ci, gampang ci. Eh, hah? Uang makan ditanggung. Uang transport ditanggung, gajih lén. Minuman lén maan, makanan lén maan, cewek maan. Ngenceh, ngenceh 1000 mayah. Yén biasa ngenceh kan 500 mayah. Hah? Né 1000 mayah. Ngenceh dogén. Au, men anyang-anyangan. Eh, kadén cai tamat, kelen di samping guru ngorang cewek maan. Sing adi orang itu. Belajar nak malu, terapkan pelajaran di masyarakat. Hah? Sing adi orang cewek nyanan keles gigi nyan. Sing adi. Sing. Men guru sing nemen. Yé, anu. Maksudnya maan gitu. Yén Pak Guru yén ada nya. Nya, nya. Yén suba saja kan sing nolak no. Yé. Ndak, itu kan normal, normal. Tapi jangan seterus-terusan gitu, jeg ber-ber, sing dadi anak itu. Terjamin, perusahaan terjamin. Tapi gini, yang jelas ilmu yang kalian dapatkan di sekolah diterapkan di masyarakat, agar masyarakat percaya memang kamu sudah sekolah. Memang gitu. Bener, bener, Pak Guru. Kalau sekarang, di zaman sekarang, mencari orang baik duang trek man. Betul. Tetapi mencari orang bijaksana ke waktu. Bijaksana. Ya. Gitu nih. Pak Guru, saya sudah bekerja. Terima kasih, Pak Guru. Jani aluh ngalih nak dua. Pak Guru di sekolah. Iya, ngalih nak dua aluh. Dija ada nak dua ngalih nak pesaja kéweh jani. Ngalih nak jujur. Nah, jani mau ngomong iraga masalah pekerjaan, jani iraga semua justru bekerja di masyarakat. Jani ci ngudiang nih? Ngujang né, misi ngentung-ngentung adiang sangudiang. Mekel tiang kema nganten. Nganten. Mekel. Oh, Subandar Macun lakar nganten. Ajak. Apa magaé? Ngujang ben magaé nak sugih. Sing perlu magaé pes beliung lah. Sing perlu perusahaan. Magaé nak sugih tinggal mati ndo jani. Ditinggal mati, nganten konen jani kema nganten. Oh, gitu. Oh. Ané juanga lat murid deh pidan. Lat murid. Nyén? Ingtai. Ingtai, nyonya Ingtai. Itu juang. Muani terus muani kan? Sing main golep gitu. Ada. Guru sing nawang. Sing nawang, yén pidan nawang meh, pidan celek-celek ke. Jangan nawang. Kadén pidan bareng masuk di tulan. Melecehkan guru. Masuk jauh. Iya sing nawang, guru sing nawang aja. Tuh cang uluk-uluk kau, Ingtai nak pakaian terus muani, nak muani to. Ada kuluk. Nak muani. Kuluk, kuluk, aja. Kuluk, kuluk marmut. Apa lah nak? Tak kuasa nyén lagi uluk-uluk. Ingtai cewek. Ah, sandok itu. Yeh. Masa iya sih? Cewek. Masa iya sih? Apa masa iya sih? Sekan. Aduh. Ingtai, ao. Cewek apa nak lo yo? Yeh. Ni jelema, jelema cacang mau petau ni. Cewek apa cowok gitu nak? Seruk cang nasi. Bener. Cewek, cewek. Cewek, cewek. Jegég. Berat ragu-ragu cang kéné. Balé malu né. Sekan ya cewek tuh. Kén. Balin nang. Jenis kelamin balin. Jenis kelamin misi induk kompo cowok apa tuh? Ada ngaba kunci né. Ih. Guru ngaba tas, cang tak kudu kuncinin. Longan suud dadi guru yén lengeh jani. Makelo libur muridé kuncin siap ngaba. Sekolahan nak mabenin. Cewek nika, Pak, cewek, Pak. Oh, nén. Oh. Hah. Yé daftar bonan né. Sorry nah. Absensi siswa. Oh. Tanggal 21 ngigel di buduk. Wah. Jadwal, jadwal ngigel apa? Rahasia dapur jago orang ki. Di absen tupung. Balin, absen nih. Absen balin, absen. Bekelan tak ajak ci bareng ngigel cengilang ibu. Ci bongkar rahasia gitu. Do nak ngorang ngigel di buduk. Tanggal 21 ngalih amah gitu nah. Absensi, Pak. Nah, ini, Bu. Absensi ini nih. Kelas, Intai, Intai. Kelas 3A. Intai L. Oh? L. Berarti kan laki-laki. Di gitu nah. Ini bisa dilaporkan ke Depkes kes kes nih. Apa? Apa kekes tuh? Nak muani orang nak luh. Pang suwer, pang suwer. Oh, dijane wek tuh. Kenapa ada ya, dadi nak muani? Yén cara jani can tawang, yén nak luh tuh kéweh masuk. Ah, sing dadi masuk, payas nyaman, nyaman dadi nak muani. Pang dadi masuk. Nah, yang kéné hitungné ke Pak Guru, ya lalung ya cepok kéné. Iya. Ada nih bagian wuk-wuk di dada, po. Terbukti niki cewek. Benyah, mano. Sungguh sumpah suwer niki cewek niki. Aduh, paling melah kéné Bapak Guru kal milu masih ngelong kemo. Kayaknya ndak mungkin deh. Nah, kéné, kéné Pak Guru jag sing kéné sing kéto karena nak tiang masih ngelah gaé Pak Guru. Man? Nah, tiang secara tidak langsung Pak Guru ada dini tiang ngundang Pak Guru. Ah, gitu. Langsung undang. Nah, itulah, Ina ingetkin Pak Guru, berarti ingetkin ané tanya aja. Jalan. Jalan, jadi. Jalan, jalan, berangkat. Nah, nah. Awang sudah. Jalan. Ayo, tengok ini. Cek, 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 cewek. Aduh, ini berat. Pianaké suba lulus. Bén kasabdén suba iraga ngelah suba. Pianak dadi bupati, Mimi. Kayang kacang komak, kacang komak bupati. Duh, Déwa. Aget gati orang. Anak Di benengan totonan juangina gati bapané. Oh. Suntiang kéto adané. Aduh, ija lakuna bogolané totonan. Wéh, Dulalir. Oh. Jani ja. Ajak jani maseneng-seneng. Ajak mapésta. Wéh. Hei. Makan, makan. Hah? Ngudiang? Jani sing disampé makiré ba lakar dadi bupati. Kiré, makiré. Makiré dadi bupati. Dingeh, dingeh wéné ningeh kablar né. Kabar, kablar. Nah, to ba. Kabar, kabar, engkén, engkén ningeh kabar engkén. Dingeh lakar cepet masih ngantén. Nah, gitu. Oh, ngantén. Jani kéné, lan jani mapésta. Pésta. Kiriang bentuk. Baru bapak tahu. Ini baru ngerti, baru ngerti. Dingeh kabar kar ngantén. Kar dadi bupati, nadu milih. Kebo aku udah bakal nambah kebo. Hah? Kebo aku udah bakal nambah kebo. Nah, kuda nambah kebo. Kar pésta-pésta kuda nambah kebo. Kuda nambah kebo. Kebo. Ini caranya kebo gambaran nambah. Ah. Nan malu nan. Adi dingeh matetampahan kéngkén to. Yé, nak kar pésta, pésta, mana apa pésta? Anak gegadan totonan tawa-tawa nyaoké bogolan payu. Yé, sing dadi tambah dongan meli, bayah kéné. Ah. Mama pésta, peken-peken malu. Peken malu. Tawa-tawa macem. Oké, anan malu nan mungkin. Wah, ini jam. Ah, ke peken, peken gedé, yo. Oh. Takonang ditu ada apa nih tu? Ah, ada gerang. Wah. Gitu. Ot gerang. Woi. Yin nyoh. Yin nyoh. Nyoh, ot gerang. Ot gerang tu beli. Bisa nyangkat bunguté. Aduh. Yang penting. Yang penting bu pésta. Nén. Nonén, nonén. Karung ané misi strip gadang. To, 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 to. Karung strip malu itu misi strip gadang. Menerima delokan anaké. Bodoh beli. Disampé lakar ngantén. Oh, sing kan ada nak apa, Bang? Ah, amplop, apa dah? Amplop. Ah, apa, Bang? Apa dah? Amplop ada dah. Ah, sing misi pipis to. Masuk to dini. Ini, abang telu 30%. Keluar to. Masuk, keluar to. Gitu. Tamuné nas gerang, Bang. Pokokné lawar, lawar rahasia to. Ngelawar gerang awak ini. Ngomong-ngomong sing gitu. Engkén, engkén, engkén. Pang sing ngupah igel-igelan. Iraga jani melatih. Dadi igel-igelan. Ah, yén ngigel ké, yén magending ké. Ah. Bapa kan dua magending. Hah? Bapa kan dua magending. Ah, walang kekek. Walang kekek, walang kekek itu gendingané. Hah? Walang kekek. Walang kekek. Nah, tuh, Bapa. Kéngkén kéné walang kekek. Kéngkénang penyanyi kena nas gerang, ya, kéngkénang. Bilang nengké ngomong sengal-sengal bungutné. Ilang di komputer. Oh, anak tua lén, lén, lén. Maluan wéné. Wéné wasi mumur amonto, boy. Woi. Ida-ida wéné ngutang. Hah? Adi ngutang. Walang kekek kéngkén. Adilah walang kekek. Lu walang kajok. Walang kekek, oh walang irengé. Walang kekek, kéngkén, Bin. Adi matakon. Wéné ba ilang catetané dini to kéto. Wéné sing nawang. Wé sing nawang. Wé sing masih. Badah. Patut nanané né dolar sing lah. Nah, kéné to, Bapa. Hah? Apan tiang suba uling awit jani, panemayan tiang ajak. Yé, saja janji, janji, majanji. Janji né kén intai. Suba napak rainané jani. Buat panemayan tiangé, lawan intai. Bakal ngidih intai. Bapa mestiné siap-siap biaya. Ah, ndén malu, ndén malu, ndén malu. Daging nekang undangan. Asal ngomongang biaya, ndén. Ndén, Bun. Nah, gerang selah né beli. Nah, nah, kétoang dadi masih, oh. Nah, nah, nah. Majalan suba. Jalan kuda, kuda yang onyang. Ya, kuda yang onyang, lan. Madak-madakan ya cening apang labda karya. Nah. Suksma tiang, Bapa. Yan kéto suntiang lah panaké. Suntiang, suntiang. Amun sing kéto, idolalir lah gaéné. Oh. Yén tiang lah bapa né ya kemem nasa. Saja mripit gerang selah. Nyén to mamunyi to. Sing yén jani, wé, yén jani ngoréng kacang kar bang tamuné pang sing kratak-krotuk munyiné mem malu. Mem malu gitu. Pang sing wayang rotok ini. Di ngawéné to. Yén mem kacang goréng sih maklias sama lah gitu. Wé kan demen kacang memem. Hah? Wah. Demen di kacang memem. Kacang. Kacang ané kénkén madan kacang. Ané man ngidih, ngidih demen. Ah, sejelas boné. Amun meli sing. Ah, meli sing, ngidih demen. Demen ngopi. Karo mang kerontong. Nah, nah, kemu, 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 kemu. Lan, siaga bener, Pak. Terus. Yuk. Suba, suba panemaya né. Nah. Ingetang sembayang anaké. Nggih, nggih. Suba sembayang. Konén yang Bapak. Sembayang anaké. Oh. Sembayang, sembayang malu. Oh. Lén-lén saja. Apa né lén? Kar ciriné kar ngalih i Nyonya Song Tainin. Eh, Nyonya Intainin. Nyonya Intain. Nah, yén gitu. Jalan bukan. Jalan, jalan, capek. Dados apa rauh nang ngranjing, makalih putih dados sungsut. Dikayunan makalih napi sané kayunan makalih putih. Bibi. Tiang makalih putih. Tekejut tiang nganteg jumah. Napi sané makawinan makalih putih? Sing madaya mémén tiangé malaksana buka kéné. Asapunapi bukané? Déwék tiangé suba pakidianga tekén I Subandar Macun, Bibi. Awegang pisan makalih putu. Titiang nénten uning ring parinikané asapuniki makalih putu. Né mangkin asapunapi sareng makalih babah sampun? Duh, subané sanget batang tiang di ati, Bibi. Apang tiang suba majanji ngajak I Babah Sampik, ia lakar teka mai buat ngidih déwék tiangé. Kudiang ban tiang jani makeneh, Bibi. Asapunapiang titiang mangkin makalih putu. Dados sapunika pikayunan biang pamakalih putu. Napi sané kirangan riki? Mémén tiangé kuduan tekén anak sugih, Bibi. Sakéwala tiang sing madasar ring antuk demen, Bibi. Kéngkénang ban tiang jani. Yén teka I Babah Sampik. Ih, Bibi. Né dong dayané, Bibi. Ampun tolah-toling. Mirib ia paling I Babah Sampik ngalih umah tiang. Jalan. Saja, Bibi. Ganteng. Ayo, ayo. Selamat bertemu, Mémé. Mémé. Ih, cukup kayangané sing lah mémé jenengé mai ke mama, ke mémé tetep. Awaké sing lah mémé nu dadong duen. Bener cai mama mémé dan kedini. Negak malu. Cang ujang guna negak. Makasih tangan tur madandan penyapané nyunyor manis. Apan beli, suba madan napak adana panemayan beli kaping. Rainané jani, lakar papa kadi. Tur ajak beli kemu ka Bocio negeri. Lan ditu masakapan pawiwahan. Sing kéto pas panemayan adi. Lan pamekas suba madan sregep sarana upacara. Madaging, madaging, Nyonya. Bocio negeri. Nggih. Mangkin di samping pacang ngrereh Nyonya, titiang pacang ngadas niki, kan. Kadén awa kucit jeneng déwéké kadasé. Aduh. Pocol né, pocol. Lah ngadéng-ngadéng malu beli. Dadi beli jeg teka mai lakar nitih mapan déwék tiangé. Janji apa né tiang omongan sampai? Kénkén janji tiangé tekén déwék beliné. Éling-élingang, éling-élingang. Janji dadiné kapining beli. Pitu telu. Dusta dua. Nenem papat. Nenem papat. Wang telu ngorang adi dasa dina. Beli sampai saja. Janjin tiangé tekén déwék beliné telu pitu, nenem papat, kutus dadua. Man, yén suba kéto, tunggu tiang beli kasép teka mai ngalih déwék tiangé. Tunggu tiang kasép. Mangkin sampun mang, 30. Tunggu tiang 30 orahang. Telu pitu, dasa. Dasa. Nenem papat, dasa. Masih dasa. Kutus dadua, masih dasa. Pang telu tiang nyekenang munyi ngorahang dasa dina. Tunggu tiang 30 dina kerasa pang munyi tiangé. Nah, to be. Belum, belum. Tunggu tiang dadi beli sing bisa nampi munyi tiangé bisa sampai. Kénang jani. Wih, kéné kena kejangkit ya. Dadéné kasép tekan beliné mai, ngalih déwék tiangé, ngidih déwék tiangé kasép bisa sampai. Adi Mitai. Ampura beli adi. Sing marasa beli. Ritatkala adi maan panemaya ajak beli. Pang telung orang. Kaparneban beli pang telung orang. 30. 30. Nah, ya, dia sendiri kita ampuraya. Apan beli sing juari. Kémat kapining ida dané. Beli suba nyalanang séwala patra. Nggih, undangan sampun mamargi sami. Persiapan suba lengkap. Santukan lawar gerahé ampun anu kéten karya. Dum gerah. Wegang Mekelé Putu. Asapunapi antuk mangkin Mekelé. Dalem tiang bawa sampai. Sampunang penyakiné Subandar Macun. Bodoh. Beli sampai. Déwék tiangé sujatiné suba kapakidiang tekén I Subandar Macun. Wénten Mekelé bawa sampai. Niki ten ja kayun Mekelé Putu seneng ring Ibu Subandar Macun. Niki sekaring pakardin biang ipuné Mekelé Putu. Sampunang nyalahang niki Mekelé Nyonya. Asapunapi antuk. Punapi mangkin? Kénkén adi. Adi suba ngulungang munyi kapining Subandar Macun. Adi. Tunggu dengan las cari pesan adi kapining. Janji adi di daweg beliné masekolah ngajak adi. Salunglung sabayantang. Paras-parus sarwa. Pang magetih abungbung beli kawanan. Né jani adi linyok kapining raos. Sinah suba beli. Sing sida lakar mawali ka Boji. Adénan suba beli mati. Sampai. Tiang subané sanget pelih. Adi, Intan. Ngawegang ampurayang pisan. Nénten ja kayun mangkin Mekelé Putu asapunika. Kénkén ban beli madaya jani. Kimud beliné bas kalangkung kapining. Adi. Sinah lakar sing ngidang, tiang lakar matemu ngajak déwék beliné pisan. Tunggu tiang kéto, Adi. Apan tiang suba kapikiran tekén Subandar Macun, beli. Ampura. Dong, né nak makengken-kengkenan adané cening dini, ha? Dong, né jelema uli dija ajak cening manying-manyingan dini. Intai? Né adané nyén jelemané né. Adi bani teka mai, menemang ajak cening, ha? Kadén mémé sing ngintip uling cening déwék cening, ha? Mémé. Dong mara cening suud génang mémé ulang tahun, suba bani cening manying-manyingan. Mémé. Nyén jelemané né? I Babah Sampik timpal tiang masekolah, Mémé. Nggih, bareng masekolah. Bener. Milu-milu dan timpal ceningé masekolah kéto. Nggih, nggih. Uli dija jelemané né? Ipun saking Bociu Kuta. Nggih, uli Bon Biu niki. Bener. Nyén adané né orang ké mémé? Ipun majan I Babah Sampik. Babah Sampik, Makelé Biang. Babah Sampik. Inggih. Oh, I Babah Sampik ané uli di Bociu. Nggih. Ané bapané Suntiang. Mimi Ratu Betara. Dong jelemané né bapané Suntiang jelema tiwas tektek né. Dong adi cening babar ngajak jelema kéné-kéné ning, intai cening. Dong nyanan cening yén tepukina tekéning belen ceningé subaran macen apa dadan méméné ning. Génang mémé tongos ning. Ngediolas pang solas ning. Makelé Biang dados takut ké Subandar Macun, asapunapi nika? Anak suba, panak gelah suba pakidiang terus mara macun suba jak. Pakidiang nak dibatalin nika, Makelé Biang. Sing dadi. Sira sing dadosa. Gelah, gelah dak ké mantu sugih. Mani pang lah pang bisa madan ané menék ané beduur, yén jani gelah suba Subandar Macun mantu, bisa gelah nawang ané makeber tawang bibi. Wadah. Sampai. Bangun cai, becek-cek belintek jani cai nah. Bangun, bangun, becek kéné nyén bangun. Eh, sampai. Alon-alon. Dong cai adi juari gati mentas mayah. Dong nagih nglamar pianak kainé. Dong sing matakon iba. Hah? Eh. Suba pantes iba nagih nglamar pianak kainé. Ah, sampai. Hah? Mémé, kau kéné mémé. Mimi, Ratu Betara. Dong. Dong cai adi nglamar pianak kainé. Sampai. Eh. Ini cai takon ngedot-dotin pianak kainé, wah. Ceceng belum yang gede kaki masang. Ih, pianaknya menem, menem, menem aja. Aduh. Eh, penganggo di balé bon maling teka ngedot-dotin pianak kainé sampai. Hah? Eh, apa cai nah? Awaké anggon lap ti tawang sampai. Beli kata kaki tiang beli matiang né beli jejak diolas beli. Jejak kelemané né lintang beli. Dong né adi apa sing nyalang adi mesti tai dé basangnya. Apa orang tiang nyalang? Mana ki meneman ling tuni di tawang beli. Né mara cocok, né misi tai, né mara sutra. Eh. Apa beli? Uling pailah. Raos adiné uling tuni beli beningah. Kéngkén to beli. Timpalé masekolah, koné I Babah Sampik totonan. Tunda di sing bang ajak ngomong, kéngkén. Iya, masekolah, kéngkén, nak muani ajak ngomong. Iya. Yang sing setuju. Nyané yén tawang tekéning Subandar Macun, manten tiangé, lakar calon manten tiangé, apa dadan tiangé? Awak Makelé Aji, niki okané adepa niki ké Makelé Biang I Subandar Macun niki. Kéngkén, kéngkén. Dadi misi Subandar Macun. Ya, jadi nak adepa. Duang méter adané. Sing adepa. Eh, beli. 3 méter, nyak 4 méter, ada tiang. Sepanan tiang moran, karena kita takut tiang beli. Beli nglapianake cai tiang mesti nglapianake, suba kepidiang tiang tekéning Subandar Macun, tiang suba liwati nyuang ke bang. Oh, kénten nika Makelé Aji. Dengan tiang bebanga beli. Beli sing dat wen panyugiang, raga suba sugih. Jani mantuné sugih. Aduh, amaté beli plesiran kéné ya tiang beli. Oh, yén maplesir luung kapalé gulung, nasi bangké. Peta dan cai gelangé. Eh, dong adi apa té nyalang té néné nah? Dong adi anggon dagangan pianaké. Iya, cara janiné beli, uling maluan suba anaké dot ati kalau mati sugih. Eh, beli demen lah pianak élakan mukuran lagi sampai tengah ngamah. Iya. Yén jani suba nyak i cening ngenyakin Subandar Macun, beli masih milu ngalusin, makena beli tuun sédan, menék sédan pianaké aduh kéngkén kendelé. Beli matakon malu nah. I maluan méméné nemenin beli, ulian kesugihan beliné kenengneng. Bener. Yén beli sing sugih, sing kejakin tiang beli bodoh. Tawang beli. Pianaké sakal tegeng kéné juangina, tiang juangina tawang beli. Oh, angkan kecap nomor 1. Yén beli juangina, bodoh ngeluluk sing ada ngelaisang panaké tawang. Wéh. Dong dadi kéné solah nyainé ya. Kéngkén beli. Dadi kéné solah nyainé tekéning pianak. Ih, kéngkén tiang pianak gelah tunjang ada répot bang anaké. Ih, yang penting ngenah tiangé beli setuju kéto anaké beli. Dong solah apa? Yang dua. Dong solah apa adi kurenan beliné tujuin, ah? Dong dija ada paridabdab kéto. Yén anaké makurenan sing madasar ban arta brana. Anaké makurenan mesti ban sing demen pada demen, tresna pada tresna. Kéto dasar anaké makurenan tawang. Wau cocok. Duh. Eh, Beli. Batalang ampun, batalang. Lantang anggo, Beli. Buina kadang suba pelih ban tiang masih, Beli. Beli ngelah pianaké tiang, suba kadang tiang bakat pikidang sida mara macun. Nah, jani Beli masih milu ngomongin intai Beli pang nyak, Beli. Yén jani cening sing nyak jani mara macun, apa dak den tiang ngelak tiang, Beli. Da patuang batukan nyainé ajak pianak nah. Ajak keneh beliné nah. Coba dinga batukané. Eh, sampai itu ibu nulek makan, ibu nulek makan. Sedeng galak méméné. Yén aliang jero panak cicingé juga ngaukud jeg baik lah bes-besa. Ya. Eh, kojang petedan ini makan. Ngiring, ngiring, ngiring. Nah, uluan sugih-sugih. Mangkat. Sing dadi gati bangunin lagi jadian. Tamu tenenan. Ah, dia sing nerima tamu kéné-kéné jelema tiwas. Terima mati sugih-sugih terima mai, mai, mai. Intai sing nyak di bara jak cang. Lah, cari pesan. Bang enggalan ngelabas cang. Palingané kéné solah nyainé kén beli ya. Eh, kojang beli-beli. Aduh. Ai, sing nerima. Kat, kat. Ning, saya kojang jadi Wéh, uluan sugih-sugih bisa marampok mesti. Mustene mémé ngaliang tongos cening né melah nih. Yén jani lakar cening ngenyakin baba sampai sinah cening sing medar-dar, apa bang medar? Nah, yén jani cening ngenyakin. Kéné méméné nah. Apa kitan ceningé? Silakan di sini nih. Kéné jani méméné. Kéngkén beli. Yén nyai demen ké Subandar Macun, melahan nyai nyangkutin. Wénten kesugihané bakatang nyai, silapin nyai ditu kayang apané mu. Ah. Dia pianak kainé anggo dagangan. Nah. Kan nyai alih Subandar Macun mu. Nah. Jani belum inget tungang, kencan kana. Wéh. Sapunapi mangkin Makriaji? Cening, Pak. Aksama bapa ning. Ulian jati-jati bapa sing nawang cening pegainé ngajak Subandar Macun. Apang cening sing salah penampi tekén keneh bapa. Bapa nawang anak demen kéné anak tusing. Bapa sing pilih kasih kéné demenan ceningé, cening, Pak. Ané sanget sesel ya, Pak. Sangkal ya sampai teka mai, praya lakar ngidih déwék tiangé, Bapa. Duh, tiangé di sekolahan. Nah, sampun majanji. Tiang apa déwék, metu ketangahan tiang déwék. Duh, Bapa. Sampun majanji. Saur punyan tiang hidup jeli melah bareng mati. Awinané sampai teka mai buat lakar ngidih déwék tiangé, Bapa. Tungguang cening mara moran. Tungguang cening mara moran, suba kéné jani kéngkénang ban bapa. Mémén ceningé mabudian dikening anak sugih. Sakéwala cening minab nawang. Nawang ané madan ketatuan ané kabaos jatu karma ento né. Sang Resi jak makejang aba jatu karma soang-soang. Minab cening nawang. Yén mulaning cening sing lah jatu karma dikening Subandar Macun, nah diastun adepa cening sing sida lakar matemu. Nyonya, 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 nyonya. Niki wénten surat tuli samping, di samping sakit keras. Inik daging surat tiang ten uning. Permisi kali lalu. Kéto masih ning. Arepa dikening suba I Baba Sampik. Nah diastun ko ia nak tiwas. Yén mulaning cening demen. Tur maning ngelih cening ngelah jatu karma. Nah diastun buka apa bana kening mémén malangin. Sinah mani wekas cening lakar matemu. Di maya pada cening sing nyidang matemu karonan, di suniatan cening lakar sida matemu ajak I Baba Sampik. Ingetang pitutur bapané. Ingetang to, Ning. Kéngkén, Ning. Beli sampai sakit keras. Ulian parilaksanan tiangé mawanang Beli sampai. Ading tai. Lascarya pesan déwék adiné kapining beli. Rasa sing sida ban beli lakar maurip di mercapada to. Sinah ulian adi ngranang beli lakar mati to. Lascarya pesan déwék adiné kapining ragan beli. Beli mapamit to adi. Sampun, Nyonya. Tiang nunas bales. Nah. Tiang nunas bales. Nunas pangwalesan, kéto lagi. Nunas apa bales, apa ujan? Begitulah. Nah, jantos, Pak. Ning. Nunas yén tuah beneh munyin bapané. Asapunapi daging pakayunan Mekele Putu. Daging surat ibu niki waliang malih Mekele. Pang ten ke pos tiang makta sekalian. Jantos. Ah, Kuli. Tekedang munyin tiangé tekén Beli Sampik, Kuli. Orahang tiang lakar teka nyembahyangin Beli Sampik. Tiang sing ja lakar ngelong janji. Bapak Suwija. Beli Sampik tuh sama adi. Hah? Todong énggalang, Kuli. Énggalang apa surat lain? Cening. Bapa sing numalangin cening. Bapa nyukserang cening madan jatu karma né. Jalan jumah itungang ungkit ini lah. Liu anak ini balik cening. Sing juari bapa né. Jalan bibi ada. Mati lah, jani kudiang né lah. Jani kéné carané, urip tiba sekolah-sekolah to makejang. Tekedin kemu abang surat atau telepon. Yén nelpon, bo, apa cang sing misi ginjal yang kena. Ginjal. Sinyal. Aduh. Yén ginjal, né orang ginjal apa? Ayo, urip ya. Ija ya, ni anu to, ija dah nasi jering dah. Nasi jering ni. Oh, Pak Guru koren. Pak Guru nang. Pak Guru. Tekedin. Bawané Sampik suba mati. Pak, kéné carané, penekang di balé posé. Ah, cocok. Jang di Bonawang dah. Mula sulit ngicalang satin rio. Iya. Saking Kuatan anané nasgrah. Beli cai. Jani suba nepek panemayan beliné arepin kén Déwa. Jalan jani kawitin. Barengin nyegegang gumi wanci kotané, apang prasida gemah ripah loh jinawi. Jalan, jalan. Beli. Jalan, iringan lah. Yang ada di sana kan tadi? Oh. Ayo, lalu lintas, lalu lintas, lalu lintas. Beli Subandar Macun. Inget tiang tekén janji ngajak I Babah Sampik. Apanipun sampun mawastu padem, ipun ampun mati. Pang da nyén tiang ngelah utang tekén anakné wata. Dijani nak lakar tiang ngiring marabi ngajak déwék beliné. Apang maan masih tiang masembahyang, nyembahyangin ipun I Babah Sampik. Adiané suba mati-mati bin sembahyangin I Déwa, jak suba péngalin. Pang sing makelo ngelel tamun beliné jumah. Adi. Sampai suba bangka jani jeneng sing sembahyang. Perlu bin to, Adi. Nah, jeneng Semara Macun. Dot jeneng kenene jeneng kenah bang ya kejek dogén lalu adine ning. Tetujon tiang masembahyang sing ja lén, Beli Subandar Macun. Ngerahayuang petemon tiang ngiring beli mangden rahayu. Oh, restu. Barang ingetang deh. Ide restu. Nah, kuala kini adina. Da makelo. Mesti sing engken, sing engken. Sing makelo nyén tamun beline undangan beline jumah. Ngepah ngantiang sarauh adine. Aduh, da makelo. Latang, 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 di latang. Ngene itu. Bang, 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 masembahyang. Sembahyang. Mengasuh, mengasuh. Hei, mengasuh, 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 mengasuh. Nang ale, Neng, da makelo, Neng. Neng ale, Neng, bantosanga teken beline, Neng. Da makelo jelemane suba bangke-bangke, jani to sedien ben kuan kekan. Engalen, Neng, adi makelo ngadi kene sembahyang, Neng. To ngengken ben kemu, Neng. Ceneng, entai. Main, Neng. Neng, segala macam adi, Neng. Adi, Neng, sembahyang. Aduh. Aduh. Adi, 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 adi. Weh, uripin, uripin. Otopsi lu, otopsi. Ada sing ada dia. Aduh.